Ma bi xêr. Şarê ma merheba, miletê ma merheba, rêembazên merheba. Şima senîn î, silamet î, weş î? Reyna zî şima ma persênî, ma hewl î, silamet î, weş î. Reyna zî Anqara ra merheba, paytext Anqara ra merheba embazê. Şima zonê ma yo wexto derg Anqara ra şî seraserê welat xwu d gêrey, xebitîyey, gurîyey û tey kar û rindê ercîyayê ardê ca û ewro di roj ez tepîya ameya Anqara. Mi waştî kî ez şarê ma rê kar û xebatê kî ma raver berda û xelkê ma, miletê ma, şarê ma paşteya kar û xebatê ma, ma pê serberzî yo binê şima rê muşere bikirê, yo binê ini dereq de her çond ma şima rê kar û xebatê xwu bi vîdeonê qijkekon, bi nuşteyan de ma neşir kerdê pelanê xwu de, ez wazen ganî de zî yo binê şima rê behsê ino karan bikir. Embazêk şima amê Zaza 21 destî de xeyr amê çimonê ser. Embazêk ez nas keno, sirasneno, ez geno program ama embazêkê ma nas nîkenê, nêsirasnenê, qisûr ci mone. Persê şima estê, cêr de ma ra persan bikerê, ma cewabê şima danê. Wa kes xelet fam meko, partî sê partî, programê sê partî ma akenê, ma çi miletanê bînan ra, çi kesanê bînan ra muşereyê kî rojane bênî ma ey muşeran nikenî. Ma wertê kar û xebat de, wertê kar û xebat de, kar û xebatê ma, gurê ma çi kêmaneyê esta, ma se bikirî dahana rind beno. No dereq de persê şima estî se ma persanê şima cewab danê embazê. Zobna embazê kî ez nas kena bêrê paşt bidênê program, programê ma neşir bikirên, embazanê xwu ra behs bikên, wa embazên ercîyayê bêrênî kî programê ma goş bidênê ser. Embazên, şima înşallah zono ku ma qise kî û qal kenê, şima zaf ra teyn fam kenê. Ma gereka ina jo çîyo baş rind bizonê kî ey kî serranê ma de zonê xwu menusê, qise mekerê, xebat mekerê, zonê ma vînî beno. No dereq de zî pers şima bibê se, ez wazan embaz bêrê persan bikerê, ma cewabê embazan bidê. Çîyo ku ma welat de xebat kenê, gurîyenê, cuyênê, eynî ma şima pers bikerê, ma cuyeyîşî wertê şêlîk de şima rê vajîrê. Mîsal yo mesela ez, çîyo ke cuye ez somut kê ma ra vajîrê. Kê ma şima zanê kî ez 15 roj, di heftê Sarcan bi. Sarcan xwu însanê ke emir mi de mi pîlerê, yo binê zî mi qicêrê, hima zî zonê xwu qise kenê û qal kenê. Ma û pîyê mi tirkî nizanê ama jo tornê pîyê mi cey ma û pîyê min o, may ci zî tirkî nêzana, ama lacek têna tirkî qise keno. Ine yeno çi mehne? Ine yena ew mehne kî ma gereka leza bez bigurîyê, xebat bikirê kî ina dewlet muhatabê ma ya, ma muhatabê xwu rê qebul birê kî zonê ma bibo ku zono bin zagunê Tirkîye de cayê xwu bigîrê kî ma bişê beşkî domananê xwu, qicanê xwu, tutanê xwu ra vacirê kî ti qey zonê ma qise nêkenê. Nika ma vanê, domanan dest de, tutan dest de telefonê aqilzane, yanî aqilli telefon estê. Zobna zî key zerrê nî telefon de estê. Zobna şima vacî fîlm kartonî estê. Qijî doman pê wextê xwu ravêrnenê. Inî kar û xebatê ku zerrê inî telefonan de yan zî kî televîzyonan de nîşanê domanan û qijan û tutan beno, pêro zî bi ziwanê tirkî yan zî kî zanê xerîban sey îngilîzan, sey almanan, sey ereban, miletêkî serdest ê. No semeda embazên heqeten ez kî têna nêbeno ku ma vacî ma Zazay û ma çi kar mekerê. Têna nêbeno ku ma vacî ma Zazayê, partîyê ke sevda Zazayan de kar û gure kena ma paşt ci medirê. Ma dest ci medirê. Ma têna temaşe û seyr bikirê, zonê ma helyeno. Çarê xwu çin o yanî. Heqetenê kî veradên, fek veradêne ina embaz ana wo, felankes ana wo, bêvankes ana wo, ina dernek gure nêkena, ina partî gure nêkena. Xwu persên, şima çi kenê? Şima çi kenê? Ma her kes xwu perso, mi se kerdo? Ewro mi sevda miletê xwu, sevda karê miletê xwu, sevda zonê xwu, mi çi kar kerdo, mi çi ardo ca? Nê. Eger ana bo, ma paşt danê yewbînan, eger ana bo, ma embazê ke kar û gurey de kêmanê enanê esta, ma kêmananê enê kenê tamam. Eger ana nêbo, ma tim vajî sîyasetê kurdan ma leçe vînenê, dewleta tirke zonê ma nêkena resmî, ma tim kuçeyê xwu de vinderê û biberme çi kar nêşeno ser. Embazê, rica kena. Şima embazê ku vanê zonê ma mustakîl o hele hele, embazê ke ana vanê, sed ra sed gerek gureye bikirê, gerek xebat bikirê. Eger ana nêbo, têna beno demagojî, veng û vart, wextê şima, emir şima, emir ma şeno, zonê ma zî. Her ju kesê ma o ku emrê ma do zonê xwu zaneno, mereno, ey ra tepîya zonê ma zî ter pîya mereno şeno. Enê rind bizanê. Embazê, embazêk hey cêr de, şima xêr amê, Erdal Zan, 3221, ti xêr amê saro çiman ser. Zazalojî, ti xêr amê saro çiman ser amê. Zazalojî, wextê to esto se bê cor ma pîya qise bikir. Pers bibê ma persan yewbînan persirê. Şarê xwu, miletê xwu de roşna bikirê. Têna bi vate nê, têna heqeten iz ew qede zî nêbeno. Erhan, 1216, ti xêr amê. Embazêk ez name eyno vînena, ez xêr ameyîşê eyno vajêrê. Ey ke ez nameyê eyno eşkena biwanê zî heqeten, tey namê nusênê, tey nênusênê. Nizano qey, teyên de, tey embazan de têna profîlê ci aseno, teyên de zî nameyê ey niz aseno. Serhat, ti xêr amê. Serhat vano ki Ali abi aynı Kamer Genç gibi başına gelmiş. Ne başıma gelmiş bir hocam? Yılmaz Yıldırım, ti xêr amê. Yılmaz Yıldırım diyor ki kesin Türkiye'de %95 oy alırsınız. Bu kesindir. Yılmaz Can, bizim %95 Türkiye'de hiçbir siyasi güç oy almamıştır. Hiçbir siyasi parti. Türkiye en uzun yöneten AK Parti, ANAP, bir dönem CHP, Adalet Partisi, bunların hiçbirisi bu oyu almamıştır. Siz espri yapıyorsunuz biliyorum ama keşke onu hak edecek noktaya gelebilsek. Biz de memnun kalırdık. Hatta %100, toplumun %100 desteğini alsaydık daha güzel olurdu. Toplumun %100, 85 milyon %100 herhangi bir partiye tam destek verme durumu yoktur. Çünkü toplumun hemen hemen yüzde, seçimler dönemini içine çıkarırsak, seçimler bittikten sonra toplumun neredeyse %95'i siyasetle ilgilenmiyor. O seçimler sürecinde işte siyasi partiler yapmış oldukları program, propaganda, televizyonların partilerden bahsetmesi, seçim kampanyalarından dolayı kitleler biraz böyle ne oluyor? Yeni bir hükümet seçeceğiz. İşte ben kendim yakın olduğum partimi seçeyim, ona oy vereyim. Artık doğruyu yanlışı sorgulamaz, takım tutar gibi partileri tutar, seçime katılır. O da Türkiye'de en son yapılan seçim sanırım %60 küsür bir Toplumda bir seçime gitme oranı, yanlış değilsem, vardır. Dolayısıyla bir toplumun seçmenin %60, 60 küsürü, 174 tane siyasi parti bu ülkede faaliyet yürütüyor. Bunların 30 küsürü seçimlere katılmayı hak etmiş. 30'unu sadece siz baz alırsanız, toplumun %60'ı eğer ki seçime katılıyorsa, bunların hepsi bir partiye oy verse bile bu toplumun %95'i etmez. Evet arkadaşlar, sorular sorun, güzel olur ama ben isterim ki bugünkü yayınla, daha doğrusu siz kıymetli takipçileri bilgilendirmektir. Biliyorsunuz biz 1,5 yıldır ülke genelinde yürütmüş olduğumuz iki başlıkta bir faaliyetimiz var. Birinci faaliyetimiz, milli eğitim müfredatında dilimizin müstakilliğini ve eğitim hakkını tanınması. Yani Zazaca resmiyette de bu kayıtlara milli eğitimde geçmesi. Yer yer geçiyor, yer yer geçmiyor. Yani siz resmi belgeler aldığınızda işte Kürtçenin Zazaca lehçesi, Kürtçenin işte Kurmanca iki başlıkta karşınıza gelir. Ama Munzur Üniversitesi'nde, Bingöl Üniversitesi'nde Zazaca dil bölümleri var. Yani burada hükümet ya da devlet kendisi de Zazalarla ilgili büyük resmi anlamda da büyük bir çelişkinin içindedir. Biz bunun faaliyetini yürütüyoruz. Bunun düzeltilmesi, olduğu gibi kabul edilmesi, olduğu gibi kayıtlara geçmesi için faaliyet yürütüyoruz efendim. Bunun için 1,5 yılda yürütmüş olduğumuz iki başlıkta çok kıymetli faaliyetlerimizin biri de biliyorsunuz TRT radyo televizyon bünyesinde onlarca, onlarca Türkçe kanal, radyo kanalları, televizyon kanalları var. Ve bağlı olarak Rusça, Kürtçe, İngilizce, Arapça ve daha belki de bilmediğim birçok dilde 24 saat televizyon yayını var. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu biliyorsunuz bizlerin ödemiş olduğu vergilerimizden, değil mi? İşverenin vergisinden, emekçinin vergisinden, değil mi? Yine ödediğimiz her bir şey, yaptığımız her bir şeyin vergisinden TRT Radyo Televizyon Üst Kurulu Müdürlüğü buradan finans oluyor. %15 katkı payı vergilerimizden bu kuruma gidiyor. Biz de bu ülkenin vatandaşları olarak bu ülkenin asli kurucu unsuru, üçüncü büyük etnik grup olan Zaza halkı bu kurumda radyo ve televizyon talebi var. Bizler bu talebimizi son derece haklı, yerinde, meşru buluyoruz. Bu talep için yürütmüş olduğumuz faaliyette, imza kampanyasında esasında bakarsanız devlet bize teşekkür etmelidir. Bu onurlu, bu şerefli talebi, bu son derece insan hak ve hukuku açısından da önemli meşru talebi yürüttüğümüz için devlet bize teşekkür etmelidir. Sizler kadim bir dilin savunucuları olarak yürütmüş olduğunuz bu faaliyet son derece kutsaldır, yerindedir. Devlet bu konuda bugüne kadar görev ve sorumluluklarını yerine getirmediği için Zaza halkına ve Türkiye kamuoyuna özür dilemesi lazım. Dolayısıyla bu meşru talebi her bir Türk vatandaşı, Türkiye vatandaşı, her bir Türkiyeli, Türkiye'nin nüfus cüzdanında TC kimlik numarası olan her bir vatandaşımız bu talebimize destek çıkmalıdır. Bu talep son derece meşru bir taleptir. Bu talebi bir siyasi parti talep ediyor olması hakikaten de Türkiye açısında yaşadığımız Bu 21. yüzyılda büyük bir ayıptır. Bu ayıp bir an önce Türkiye Cumhuriyeti Devlet Hükümeti, yetkilileri, hükümet ortakları oturup ya nedir bu Demokrasi Zamanı Partisi? Ülkenin onlarca diğer sorunları var. Bizden, devletten Zazaca 24 saat yayın yapacak radyo ve televizyon talep ediyor. Ya bu zaten meşru bir taleptir. Biz bu meşru talebi bir toplantıda Bakanlar Kurulu ve yine hükümetin ortağı MHP oturup karara bağlayıp Zaza halkına tıpkı yaptıkları herhangi bir faaliyet gibi, bakınız, biz Zaza halkının dilinin yok olmaması için devlet olarak bugüne kadar yerine getirmediğimiz sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Zaza dili yaşayacaktır. Anadolu'nun rengidir, Türkiye'nin rengidir. Halklarımızın en azından kendi dillerini kaybetmemesi için bundan sonra devletin halkın vergileriyle TRT bünyesinde Zazaca bir kanal olacak. Zaza aydınları, Zaza sanatçıları, dil bilimcileri, entelektüelleri, siyasileri gelip bu televizyonda kendi yayınlarını yapacak. Hem iş güç sahibi olacaklar, hem Zaza aydınları öğretmiş oldukları şiir kitaplarından, hikaye kitaplarını, romanlarını bu programda, bu televizyonda kendi kitlesine, bu dili anlayan kitleye, anlamayan kitlelere ulaştırması için biz bu görev ve sorumluluklarımızı yerine getirdik, getiriyoruz. Bu konuda geciktiğimiz için de Zaza halkından, Zaza aydınlarından, sanatçılarından özür dileriz. Devlet bunu yapması lazım arkadaşlar. Muhatabımız devlet. Bizim arkadaşlar halen tutmuşlar, gidiyorlar, yok ben Kürdüm, yok ben Zaza Kürdüyüm, yok ben Türk Kürdüyüm, yok ben bilmem müstakil Zazayım. Ya arkadaşlar, Zaza hareketi bunu tek tek bireyler anlamında zaten 80'lerden itibaren bu duruma dur demişlerdir. Tartışmasız artık bu dilin müstakilliği kabulü için faaliyet yürütmüşlerdir. Biz faaliyetin içindeyiz. Dolayısıyla siz bir faaliyetin içindeyseniz, ya siz bir binaya duvar yapıyorsanız, artık o duvarın taşları, harcı, boyası, onunla uğraşacaksınız. Hayır arkadaşım. Sen duvar yapıyorsun, başkaları sen duvar yapmıyorsun diyor diye, yok ben illayım odur duvar yapıyorum diye kanıtlamaya çalışıyorsun. Ya ne gerek var buna? Yani bunun işte yok bilmem tarihte şöyle oldu, yok bilmem falan dil bilimcisi şöyle dedi, yok bilmem dil bilimcisi şunu demiş, yok bilmem falan kes şunu demiş, bunu demiş. Ya bunu geçin artık. Demişse o diyenleri yerine getirmek için faaliyet yürütün. Bu olayları artık günde 7-8 saat onlarca yayın açarak her gün bozuk plak gibi aynı şeyleri tekrarlamanın bir yolu, yani yol değildir. Bu yol değildir arkadaşlar. Yani ben Ali Demirel'im, ben illahim, karşıdakine ben Ali Demirel'im sürekli dememe gerek yok. Ben zaten Ali Demirel'im. Ben kendimden sürekli ya günde 100 kere Ali Demirel'im ben dememe ne gerek var kardeşim? Arkadaşlar, haksız mıyım? Hiçbir kişi günlük olarak benim adım şudur demez. Karşı taraftaki seni tanımlar. Karşıdaki senin ismini çağırır. Yani ben çıktığım her yere, gittim her bakkala, alışveriş yaptığım her yerde, merhaba verdiğim her insana ben Ali mi diyeceğim ya? Ayıp değil mi? Ya dolayısıyla arkadaşlar, Faaliyetlerimize yoğunlaşalım. Bakınız, 25 Şubat, tekrar ediyorum, 2025, bu yıl yani, Demokrasi Zamanı Partisi yapmış olduğu 1 Eylül 2024 tarihli kongresi, tüzüğü, logosu, görevlendirdikleri kadrosu, Yargıtay, yani yargı tarafından resmi onaylandıktan sonra aynı gün Demokrasi Zamanı Partisi eş genel başkanı olarak ben Antalya'dan başlayarak Mersin, İzmir, Diyarbakır, Diyarbakır neredeyse bütün ilçeleri, Bingöl merkez, kimi ilçeleri, Elazığ merkez, birçok ilçesi, değil mi? Dersim merkez, Ovacık ilçesi, hiç boş durmadık. Hiç boş durmadık. Faaliyet yürüttük ve şunu gördük arkadaşlar. Şunu net gördük. Gördük ki bizler faaliyet yürütürsek halk yanımızda. Bakınız, ben tekrar ediyorum. Demokrasi Zamanı Partisi bu ülkede havuz medyası, muhalefet medyası, Kürt siyasi hareketinin medyası muhalefet etmesine rağmen bu harekete, partimize, bizim yürütmüş olduğumuz faaliyetler halkta karşılığını gördük. Demokrasi Zamanı Partisi iki başlıkta yürütmüş olduğu imza kampanyasında ne var biliyorsunuz arkadaşlar? Televizyon talebi var, milli eğitimde eğitim talebi var ve bu faaliyeti bir siyasi parti yürütüyor. Buna rağmen bu talebimize HDP'sinden, MHP'sinden, AK Partisi'nden, Saadet Partisi'nden, Hüdaparlısından, yani say say bitmez. Ne kadar parti varsa, sempatizanları varsa, üyeleri varsa, hatta bazı partilerin il ilçe başkanları gelip bizim standlarımıza partimizin yürütmüş olduğu iki başlıktaki imza kampanyasına bütün bilgilerini doldurarak destek vermiştir. Yani demek ki haklı bir talebi doğru temelde halka götürdüğünüz zaman halkın sağduyusu her zaman hakim gelmiştir. Arkadaşlar, bakınız, bu ülkede kaç tane darbe oldu? Onlarca darbe oldu, değil mi? Ama halk ilk seçimde gitti, darbeyi yapanı değil, darbe mağduru olan adaya oy vermiştir, iktidar yapmıştır. Dolayısıyla birileri sizi inkar etmesi, halk sizi inkar ediyor anlamına gelmez. Kürt siyasi hareketi sizi Kürt görmesi, Kürt halkı sizi Kürt görüyor anlamına gelmez. Bazı kesimler kendini Zaza Kürdü görmesi, onun bacısı, kardeşi, dayısı, teyzesi, halası, o da sizi öyle görüyor anlamına gelmez. Dolayısıyla bizim muhatabımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün bu muhatabı alıp karşısında, bakınız işte mecliste kaç aydır bir komisyon var. Alıp talebin nedir kardeşim? Gel burada komisyonda talebini dinlendir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti iktidarı, AK Partisi, MHP'si ve diğerleri Demokrasi Zamanı Partisi'nin yürütmüş olduğu faaliyetleri görmüyor mu? Demokrasi Zamanı Partisi Yargıtay'ın web sitesindeki çalışmalarını takip etmiyor mu? Ediyor. Peki niye böyle kör, sağıra oynuyor bu hükümet? Nedeni ne? Siz niye bunları günlük bunları tartışmıyoruz da yok ben Kürt değilim, yok ben Türk değilim, yok ben Zazayım, yok bilmem falan kes şöyle dedi, böyle dedi. Ya böyle değil arkadaş. Sen ne diyorsun sen? Sen dediklerini yerine getiriyor musun? Sen oportunist misin yoksa gerçekten mücadeleci misin? Sen inandığını yerine getirmiyorsan oportunistlik yapıyorsun. Hayır, yerine getiriyorsan eksiklerini tamamlamak için sürekli kendini yenileyeceksin. Bazı iyi niyetli arkadaşların söylemleri benim kulağıma geliyor. Ne diyorlar? Demokrasi Zamanı Partisi 2 yıldır iyi çalışıyor. Ali Demirel iyi çalışıyor ama tektir. Ya ne alakası var tektir? Demokrasi Zamanı Partisi, tekrar ediyorum, düzenli olarak her hafta meclis toplantısını, istişaresini yapar. Bakınız, normal tüzüğe göre kimi siyasi partiler 2 ayda bir toplantı yapar, kimi siyasi partiler 3 ayda bir toplantı yapar. Bizim parti tüzüğüne göre Demokrasi Zamanı Partisi 3 ayda bir meclisini toplar. Ama biz ne yapıyoruz? Yoğun sorumluluklarımızdan, ağır sorumluluklarımızdan dolayı biz düzenli olarak yönetim kurulu ve çoğu zaman parti meclisi haftalık toplantılar yapıyoruz. Yürüttüğümüz çalışmaları gözden geçiriyoruz. Eksiklerimizi gözden geçiriyoruz. Varsa birbirimize karşı öz eleştirimizi veriyoruz. Son derece Demokrasi Zamanı Partisi meclisi demokratik bir parti meclisidir. Bizde lider sultası yok. Bizde işte eş başkanlar var. İki eş başkan ne söylerse o olur. Asla. Bizde mutlaka istişare var. Mümkünse görüş birliği, oy birliğiyle karar alıp faaliyet yürütüyoruz. Değilse oy çoğunluğuyla. Genelde görüş birliğiyle. Bu kadar açık söyleyeyim. Yani bizde işte lider sultası yok dediğim de budur. Siz demokrasi iddiasıyla yola çıkacaksınız. Ondan sonra lider sultasıyla bir liderin söylediği iki cümleyi üç etmeden devam edeceksiniz. Siz demokrasiyle ne alakanız var o zaman? İşte deniliyor ki, çünkü eş başkanlık yapıyoruz. Günlük vatandaşlar bizi arıyor. Ve kimi eleştirileri var. Haklı eleştirileri, eyvallah. Önerileri var. Eyvallah. Ama diyorlar ki işte Demokrasi Zamanı Partisi çalışıyor ama pratikte işte Ali Demirel var. Ya bir kere bu eleştiri yapan arkadaşlara sormazlar mı kardeşim? Eğer pratikte Ali Demirel varsa ve sen yalnız görüyorsan o zaman ne yapman lazım? Ali Demirel yanında üç dört tane parti meclisini sürekli alabilmesi için senin destek çıkman lazım, değil mi? Maddi manevi desteklerin olması lazım. Ali Demirel ya da diğer arkadaşlar bu partinin, efendime söyleyeyim, zaman ayırmışlarsa, fedakarlık yapıyorlarsa, Zaza sorunu, dili, kültürü sadece bunların sorunu değildir ki. Senin de sorunundur. O zaman destek çık ki Ali Demirel yanında üç dört arkadaşla gelsin. Destek çık ki Ali Demirel işte araçlarla geçsin, değil mi? Şehirler arası araçlarla gidip geliyoruz. Fedakarlık yapıyoruz. Bulduğumuz yerde akşam taş olsa üstünde yatıyoruz. Bak, çalı çırpı olsa üstünde yatıyoruz, öbür gün faaliyetimizi devam ettirmek için. Öyle lüks, öyle bilmem kendine böyle bir şey alan, özel bir alan asla, asla tasvip etmiyoruz ve tenezzül etmiyoruz. Üç dört yurtseverin sayısı bir elin parmakları kadar ancak destek veren insanların, samimi insanların iyi niyetini, desteğini alıp gidip çarçur etmiyoruz. Biri bin yaparak faaliyet yürütüyoruz. Bak, biri bin yaparak. Bunu nasıl yapıyoruz? Samimi söylüyorum. Aç kaldığımız oluyor, yolda kaldığımız oluyor, dışarıda kaldığımız oluyor. Niye? Çünkü birle bin iş yapmak istediğimiz içindir. Bira, ti xeyr amey. Xeyrî mîyan be, Elî abi, merheba to rê. Merheba, merheba, Eybo bira. Senîn ê, rind ê? Rahat ê, selamet, Elî abi. Weşîye gonê to, ez rind a, weşî ya. Şima zî rind ê, embazê bêrê cuar bêrê. Allah to razî bo. Elî abi, tewro bol, ti winî çinay to bîyo pak, wecê to bîyo xasek. Mi ti weş dî. Homa to ra razî bo. To ra çî vajêrê, heqeten ez hetanê mi dest ra yeno. Çunkî ma hanî vanê ya, yew gam vernê miletê xo de ma gereka pak bê, gereka ma xo, yanî, hem bonî rê ma vacî kî, tirkî vona sağlık. Hem weşîyê xo banî rê ci, çunkî karê ma esto, gurê ma esto, sorunê ma estê. Hem zî kî, yanî, şarê teber vacero ke nê partî yê, ama nizanê kincan peragî, nizanê qise bikerê, nizanê xo pamanê rê rind nîyo. Ez ema ney vacêrê, welatî zaf zaf germ bi. Yanî, teşkîlatê Diyarbekirî de, embazê Diyarbekirî zanê, ez uca de kotêne wuriştêne, wextanê Diyarbekir bi. Wellahî, bîllahî, tîllahî, yanî qandê sey cehenim germ bi. Ama umur mi nêbi. Ma tîj ver de heqeten heliqîyenê ama derd nîyo. Ama Elî abi, ma xortanê, ma gencanê Elazığî emşo are de pê, o mîyan de ewro xasegê ci ti yê. Ti xasî, ew xasîyê, ganê ti ya, qelbê ti yo. Ti xasê xasanê biroca. Çima ser abi, Allah to ra razî bo. Durumê to rind o, selamet ê bo ko? Ez rind a, selamet a. Di roca Anqara de, Anqara de jo di mektub estê, ma cewabê ênon danê. Sobna tey pîyat ameyîşê partîyanê bînan zî, belkî bibo. Tîya de ama tîya ra tepîya İstanbul. İstanbul. Bakın Taksim. Şimdiden mesajımı veriyorum. İstanbul. Türkiye'nin bütün basını İstanbul'da. Bütün siyasiler İstanbul'da. Başkent Ankara'da ama gelip günübirlik kaçıp İstanbul'a gidiyorlar. İstanbul, sıkı tut. Demokrat Zamanı Partisi geliyor İstanbul'a. İstanbul, Demokrat Zamanı Partisi'nin faaliyetine sahip çık. İlhami Başkan, ti xeyr amê. Xêr mûndî, ti xêr amê, ti rûna ma ra nêsên, ti bî rinkek, una tim tim una wa. Eyvallah. Çima ser. Zazalojî, Zazalojî, ez hes kero tu bêrê cuar, musaît ise to zî bî cuar, Zazalojî. Zazalojî ked û emegê, wexto verîn ra meselê Zazan û partîyê Zazan de esta, ew xo bêro, ez wazena bêro cuar. Ey bira, ti kotî de? Neredesin? Elî abi, ez İstanbul de. Maşallah, İstanbul'da İlhami Başkan katıldı. İstanbul'da ey bira katıldı. Tanıdık arkadaşlar gelsinler Avrupa'dan, gelsinler, sorularınız olur. Ama inanın, biz şunu net gördük, ey bira. Biz faaliyet yürütürsek halkımızın en azından önemli bir kesimi yanımızda olacağını görüyoruz. Ama halk şu sorunları bilmiyor. Halk diyor ki, halk klasik biliyor. Zannediyor ki parti kurulmuş, eğer kurulmuşsa kadro sorunu yok, maddi sorunu yok, işte seçime gidecek. Öyle değil. Halk böyle biliyor. Öyle değil. Siz kadrolar bir adım halktan önde olacaksınız. Gideceksiniz, halkın evine oturacaksınız, sokağına gideceksiniz, derdiyle dava olacaksınız, kendinizi anlatacaksınız ki halk, ha, demek ki parti kurmak tek yetmiyormuş, partiyi teşkilatlandırmak lazım, partiyi seçime götürmek lazım. Siz bunu halka gitmeseniz, realde faaliyet yürütmeseniz, sadece böyle yayınlar açarak ancak 3-5 kişi, sayıları 3-5 kişi geçmeyecek. Bak, bazı yayınlar 50-60 kişi oluyor, 100 kişi oluyor. Ama yayın bittikten sonra herkes kendi işine gücüne bakıyor. Siz halkın içine gideceksiniz, faaliyetinizi yürüteceksiniz, sorunlarınızı halka anlatacaksınız ve karşılığı alırsınız. Ben çok merak ediyorum. Mesela biz faaliyetleri yürütüyoruz. Bizim sosyal medyada ancak paylaşabiliyoruz. Biliyorsunuz basınımız yok. Ama insanlar diyor ki ya işte Dezapar odur çalışıyor, Ali Demirel işte diğer Dezaparlar paylaşıyor. Aa odur çalışıyorlar falan. Kimisi alkış çalıyor, kimisi paylaşıyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama bunlar nasıl oluyor? Daha iyi nasıl olabilecek? Yani sırf böyle bizden beklemesi, burada bir apolitiklik var. Burada bir sorumsuzluk var demiyorum. Yani şimdi mesela benim kimi videolarım 100 bini geçmiş izleyicisi. 112 bin geçen videolar var. Ve insanların paylaştığı diğer yerlerde bazı videoları, hele hele biz Dersim'de yaptığımız imza kampanyası Rûdaw ve Deutsche Welle Almanya paylaşmıştı. 10 milyonu geçmişti. 3 hafta önce 10 milyondan daha fazla insan görmüştü. Özellikle bizim yayınlarımıza paylaştıklarıma kalp atan vatandaşlara çağrımdır. Arkadaşlar, kalp attığınız için teşekkür ediyorum. O kalbinizi öpüyorum. Ama bilin ki bu çalışmaların bir bedeli var. Hem fiziki bir bedeli var, hem maddi bir bedeli var. Destek çıkın. Ben şimdiden çağrı yapıyorum. Ey biraz sizin aracınızla. Herkes seferber olsun. İstanbul'dan başlayarak Mersin, yine Diyarbakır, Elazığ, Kovanca, Siverek imza kampanyasını arkadaşlar gönüller çıksın, finans etsin. Ben Ali Demirel gece de yağmurda, karda çalışmasam, Allah bu nefes almayana kadar çalışmasam, bana istediğinizi söyleyin, istediğinizle eleştiri yapın, hatta hakarette bulunun. Var mısın? Ali Başkan, Ali Başkan, Ali Başkan, bir şey belirteyim. Ali Başkanım, arkanda çok ışık var. Parti flaması ve bayrak böyle yarım görünüyor. Biraz daha düzeltebilir misin? Ben yayın okunmuyor. Öncesinde çok prova yaptım. O bir türlü geçmedi. Ben yine de deneyeyim ama sizi dinliyorum. Arkada fotoğraflar hiç görünmüyor. Ha, bak böyle oldu. Ha, demek Ali Başkan, sen oraya otururken galiba bir ışık orayı kesiyor. Bak sen kalktın, her şey düzeldi. Evet, yapacak bir şey yok. Ben yayın öncesinde yarım saat çok denedim. O açıdan denedim, bu açıdan denedim. Karşı taraf daha iyiydi. Orada bizim şey, benle eş başkanın şey posteri vardı. O Şimdi Ali Başkan, bir saniye bak, bir prova yapalım. Biraz geri çek kafanı, geri çek. Biraz geri dur. Böyle net, hem biraz daha net böyle. İleri geldi, bak orada bir ışık kesiyor orayı artık, bilmiyorum ne oluyorsa. Şimdi o yukarıdaki ışık direkt bayraklara ve fotoğrafa verdiği için Ali abi, Ali abi sen bir önce, Ali abi biraz bu bayrağın, Türk bayrağının önüne gel, biraz sandalyeyi komple çek abi, düzeliyor. Biraz daha gel abi. Biraz daha. Ha, şimdi yani. Evet, biraz daha iyi oldu ama böyle biraz daha bir şey yapsan çok güzel görünür orası ama. Evet. Neyse. Ali abi onu sonra düzeltirsin. Sabri buradaysa yukarı gelsin Sabri. Önemli olan faaliyetin kendisi. Yani tabii ki buna Evet. Reklamımız da, ha, bak şu an net böyle her şey Ali Başkanım. Bakınız görünmesi için neler yapmadım ama. Şimdi nasıl? İyi, iyi, çok böyle güzel. İyi. Çok güzel Ali Başkan. Bakalım seni görebiliyor muyuz? Sen bir otur. Şimdi daha mı iyiydi? Tamam, böyle daha iyi. Ha, Ali abi kalsın böyle, onu düzeltirsin. Aslında o lamba çok beyazdır, o yüzden parlıyor. Evet, evet. Yukarıda biraz daha yansıma yapıyor arkadaşlar, yansıma. Evet. Maalesef. Ya böyle net. Artık oraya oturuyorsun, bir şey oluyor orada. Ya o lamba sanki hareket edince azalıyor. Sabit durun, hani içeride hareket olduğu zaman. Ali Başkan, sen o lambanın yerini değiştir, bence iş çok düzelir. O lambayı biraz sağa sola al götür başkan. Bak şimdi düzeldi Ali abi. Ama sen bu tarafa bakınca lamba parlama yapıyor. Evet, evet. Neyse, bizim sorunumuz sadece lamba olsaydı. Önemli değildir. Bir bakayım, arkadaşlar kamera göndermiş. Gelmek isteyen arkadaşlar var. Bizim başka? Sabri'yi de yukarı al, Sabri. Benim tanıdığım bütün arkadaşlar davet gönderebilir. Dediğim gibi, arkadaşlar, biz gerçekten görev ve sorumluluklarımızı yerine getirirsek, Ali Başkan, Ali Başkan, Ali Başkan. Ali Başkan, sen yürü, ben arkandayım, hiç sıkıntı yok. Eyvallah, eyvallah. Ey bira, ben samimi söylüyorum. Bak, sen söylediğin için söylüyorum. Ey bira, bu genel merkeze geldi. Önce geldi, bizi eleştirdi. Ben de eleştirilerini dinledim. Bazı önerilerin oldu. Ben de o önerileri makul gördüm ama bazı nedenlerden dolayı bazı şeyleri söyledim. Ey bira bizi bir dönem izledi, eleştirdi, eyvallah. Ama ey bira faaliyeti gördükten sonra arkamızda da durdu. Bugün arkadaşlar, gerçekten eleştirinizi yapın. Zaten siz eleştirmeseniz biz önümüzü göremeyiz. Şimdi insanlar maalesef siyasi deneyimi olmayan eleştiri hakaret zannediyor. Bazıları hakaret ederek hedefine varacağını zannediyor. O zaten ahlak dışı bir şeydir. Ama birileri eleştiriyorsa dikkate almak da önemli bir şeydir. Ey bira, bu noktada seni gerçekten söylediğin için tebrik ediyorum. Hem bizi eleştiriyorsun, eksiklerimizi söylüyorsun. Ama aynı zamanda elinden geleni de yapmaya çalışıyorsun. Gerçek Zazalar böyledir işte. Eleştirirler de, yardım da ederler. Görüşünü de söylerler. Parti onun kararını alır, uygular. Eyüp abi o yüzden çok seviyoruz. Eyüp bira bir numaradır o konuda. Eyvallah. Nevzat bira, hoş gelmişsin. Abi, Allah razı olsun. Biz kendi dilimiz için benim şahsen yapmayacağım hiçbir şey yoktur. Teşekkür ediyoruz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Zaza halkı gerçekten bir yerlere gelmek istiyorsa, dilini yaşatmak istiyorsa DAZAPAR'a sahip çıkması lazım. Her konuda. Eyvallah. Evet, teşekkür. Eyvallah bira. Yayına gelen arkadaşlar, şima xeyr amey, ambazê şima amey cor, xeyr amey. Erdeşîr bira, ti xêr umê, Merdim Zaza, ti xêr umê. Xêr mîyan de bê, vengê mi yeno? Oo, Merdim Zaza, ti xêr amê ya, ardimcîyê mi yo. Xêr mîyan de bê, ser û çiman ser a. Ez vernî vatişê xo wazena, ez şima û pêro şarê xo û ê ku enka ma şopênenê, pare kenê, bi nuştanê xo ma serfiraz kenê. Ez wazena pêrino silam bikerî înşallah. Silamê Homay şima ser de bo. Şima ser, şima ser. Selam tîya ra, ez zêdî pere uca de bî, ama tîya ra hetanî Diyarbekir selam germ. Ankara bîyo serd, ez rojat, ez ame tîya, heqeten zî mi serd gureti, bû serd a, tîya serd o. Ya mi va xêr a ya, ene Elî Demîrel şeno Antalya germê de fatîyeno, şeno Diyarbekir germê de fatîyeno, şeno Dêrsim yew binê nefes geno, yeno Elaz Xarpêt germê de fatîyeno. Şeno Çolîg yew binê beno wenik, Sarzon beno wenik, tepîya yeno Ankara germ o. Pardon, yeno Diyarbekir germ o, ama ez ame Ankara zimiston o. Ambazo bîn kam o, merdimo bîn, ambazê, ha şi, ambaz şi cîyer qey. Erdîşêr, ti xêr ame, Erdîşêr. Hoş geldin. O xebitîyan vengî nişin. Tamam. Az önce ayrılan arkadaş, merhaba da etmedi. Meşgul müdür? Niye ayrıldı bilmiyorum. Sesini, şey, ismini okuyamadım. Telefon cirmi belki. Olabilir. Mi nizona kum partî ablemî ro ama mi nivet kum. Aynen, aynen. Bir bakayım arkadaşlar. Eyüp bira. Efendim Ali abi. Eyüp bira, İstanbul'a geleceğim. Demek ki sen birkaç kere Ankara'ya geldin. Buraya geldin, bize misafir oldun. Bu sefer ben gelirsem size misafir olacağım. İlhami keke, sesini kapatabilir misin sana zahmet? İnşallah abi, bekleriz her zaman. Aynen. Birçok insan yazışıyor. Gerçekten bekliyor. İstanbul'da bizim en azından Taksim'de bir imza standı açmamız gerekiyor. Gerçi artık kış koşulları, havaların raporuna göre biz hava durumunu da iyi takip etmemiz lazım. Çünkü yürütmüş olduğumuz faaliyet realde meydanlarda oluyor. Yakında geleceğim. Ankara'da işler biterse İstanbul'a geleceğim. O bir önce arkadaş indi ya, o Ali abi değil miydi, bizim Adana'daki Ali abi? Valla sesini duymadık, ben ismini de okuyamadım. Bilmiyorum valla kimden. Yani orada aynı zamanda bir iki tane yazı yazdı, sürekli paylaştı, paylaştı. Ne yazmış? Deza-Par'ın önünde hiçbir federasyon veya parti geçemez. Ben paylaşımını şahsen yanlış buldum. Burada federasyon söz konusu değildir. Burada bir Deza-Par resmi parti var ve partinin genel başkanı konuşma yapıyor. Yani o yazması hoş değildi aslında. Yapmaması gerekirdi. O arkadaşa aitse o arkadaş Deza-Par logosunu taşıyor olabilir. Kesinlikle öyle bir yorum o yapmışsa yanlıştır. Federasyon kendi işini gücünü yapar, Deza-Par kendi işini gücünü yapar. Ya yeter ya. Ya ayıptır ya. Zaza kurumları birbirlerini olumsuzluklar üzerinde tartışma yürütmenin bir manası yok. Kesinlikle aynı. Ben de aynı şeyi söylemek istiyorum Ali abi. Eyvallah. Mahmut, Zaza Mahmut. Merhaba, xeyr ame. Bizim Bingöl sanatçımız Zaza Mahmut, o da aramızda. Öyle mi? Burada mı? He, burada. Zaza Mahmut, bê cor ya, ma yo kilam vacirî ha. Ma semê zonê xo. Selamun aleyküm. Siyaset nîya. Aleyküm selam, Nevzat bira, xeyr ame. Aleyküm selam, Nevzat bira, xeyr ame, merhaba tu. Xeyr, merhaba şima pêrûn, cemat rê. Şima ser bira. Şimanê ser. Şimanê ser. Bira Nevzat, ti xêr ûmê. Kekê Mahmut, Zaza Mahmut, eşkên se bîya cuar ma rê yo dêr vaj. Mahmut ho yeno, ho yeno. Ho yeno. Selam aleyküm. Şewê şima pêrûn weş bo. Aleyküm selam. Xêr ameyê Xal Mahmut. Weş bo, biro delal. Mahmut bira, tey ça ra yê? Kêfa bê hurmet keno, Îlamî abê, Lawn abê xo dest weş keno, şima pêrûn weş ib. Mahmud bira, ti xeyr ame, Mahmud abi. Merhaba, tu se kenî? Bira xo çima, ti sarê çimî ma ser ame yayın ma. Sarê çim weş ib, ez hat şima pêrûn taqîb kena. Eyüp bira, yo emekî zaf o, zazûn ma. Yalnız ka ma hendê nêşkê min siyaset kuer, çünkü ma hê nonê xo dima, ma hê xewat xo dima. Tamam, ma Zazay, ma înkar nîkên. Zon dayke ma Zaza, ma Zaza. Nomê ma Zaza Mahmud. Ama işte ez ma binêkek dûr mûnên, in gurûna wa xeberê şima pê bibiyarê. Mahmud bira, ma yo bîn nas kenî, ma sirasnenî, ma zanî, yanî sanatçî, ez xo sî vana sanatçî o nuştixwan, şert nîyo partîyê xo, partîyê esase eşkera biker. Şaş o zaten. Şaş o. Bir sanatçı halkın sanatçısıdır. Bir yazar, entelektüel, birikimli olan, aydın. Bu insanlar sorumlu zaten. Yani bu insanlar zaten aydın, duyarlı insanlar. Zaten yürüttükleri faaliyet aynı amaca gidiyor. Dolayısıyla işte çıkıp ben işte Deza-Parlıyım, AK Partiliyim, HDP'liyim, Demliyim, yok Demsizim demesine gerek yok. Sen bize, yayınımıza şeref verdin. Bize böyle bir şarkı söylersen, senin sesinde böyle bir, hani derler ya, müzikte bir es verelim, bir es. Delal wulay mi vat mîrçikê gulbereka. Ey bira mi va wulay belek sira xezaleka. Lirê, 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 rindê lirê. Can, can. Lirê, lirê, ax rindê lirê. Erê gulê palî mi va hesrê pira. Ax ez bimirî. Can can. Pîrûn yena, cadê Muşî. Herê gulê min a çimsîya mi va de ti aya. Ax Pîrûnişî. Herê gulê qalê qepyax bîyêr mi vitibîyê Çolîg. Ax mi het rişê. Lirî, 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 lirî. Ax rindê lirî. Ela lirê, lirê, ax rindê lirê. Herê gulê palê mi va derdo tira, ax ez bimirî. Xo pêro hurmet kena. Eyvallah. Eyvallah, can can. Yüreğine sağlık değerli hemşerim. Ey pabe, Bingöl'den selam olsun değerli hemşerim. Kena şewê şima pêrûn weş bo, mi Eyûp abê dî. Eyûp abê zaf werda, yo ombaz mi û qedirgiron, yo ombaz mi yardımsever. Semêd zûn daykê xo wa zaf mucadele ken. Keşke yo Eyûp Balîyen nî, keşke 500 hew Eyûp Balîyen bibên. Keşke 1000 hew Eyûp Balîyen bibên. Yanî kumik wahar zûn ma vejyen, kumik wahar zûn daykê ma vejyen. Elaw na pîlûn xo dest ra. Yalnız, yalnız wa ço zûn daykê ma ser, wa ço zûn ma Zazakûn ser, wa ço rant meselesî nîker. Allay ra bitersên. Ma heq xo cir helal nîkên. Ez inê şima ra vaj, wi kumik semêd zûn Zazakî ra pê rant dima şin se, wellahî ez heq xo cir helal nîkena. Yanî kum ben wa bib, Nevzat, umbaz xêr umê, sarî çimûn ser umê, yo qusur ma est, ef bikerên, Elî Başkan, ma, şima danê zaf mucadele bikir, hela se ben, her çi zê Allay bena, şima rê pêro hurmet kena, Eyûp bira, ez nizdî ra bîyer, eyena yo çay abê xo wena. Tamam. Berxudar be, to şeref da, to şeref da, ba, berxudar birey mi. Tamam, ser. Allah razı olsun. Zaza Mahmud, tu şeref da, xêr Allay tu, holek ta amê, holek şima estê, tekrar kina, dubare kina, ma şî se ma pê zon ma nimonena. Ew semed lezabez, kam dest ra çi yeno. Ya şima neşkên çi bikênî, zoton bidên. Mutlaqa semêd zon Zazakî ya çi bikirê. Embazêk amê va ma xatir xwu waştî, oxir bên embazên, embazêk newe amê zî xêr amê. Katılanlar. Oxir Mehmud kekê, ma tu rê teşekkür kên, Huma tu ra razî. Ez a babîk tu timêse hêna bîye. Îlhamî abê, lewna tu dest a enka bo, ez qayîla mî şima di vinêr. Ez binêk raştanê qal kena, yanî ez çoy dima qal nîkena. Enka ma sanatçî her kes yo partîyê yê esta, yo görüş yê est. Yanî ez şexsî xwu ra vaj. Yo görüş mi est ama yo partîyê mi çin ya. Yanî wa ena pîyer bizun. Ez nêşkena îna ayrımcılık çi bikir. Ma biray xwu hol sarisnê, sıkıntı çin a. O zun, o mücadele go tahay semê zun dadî xwu ya dun, ay Türkî tu Zazakî. Ma zun a se bena, Huma tu mehfize bikir, ma tu ra hes kî. Mi hela bîn va se, mi va tîrûn yena cadê Muşî, rê gulê min a çimsîya, de ti aya tîrûn nişî. Rê gulê qê Allê qê pîyexmêr, ti bê Çolîg mi het rişî. Lirî, lirî, vun lirî, lirî, rindê lirî, vun gulê palî hesrê tu ra ez bimirî. Bo gul, Zaza, Pali, Zaza. Yanî ena nuştikarê min a, ena dêrê min a mi xwu nuşta. Her kes yo emek bi çî se, bi zon daykê xwu se, dahanî ben xwu. Xatirim şima, şima pêro hurmet kena. Oxir xêrî bo, oxir xêrî bo. Zaza Başkan, ti xêr umê. Eyvallah. Embaz Zaza, ti xêr amê Zaza bira. Ahmet abi, Ahmet Başkan. Ahmet Başkan o. Şewa şima xêr. Şewa tu xêr, ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Ahmet, sarê çiman ser amê Ahmet Başkan. Ma ser, ma ser İbrahim abi. Eyvallah. Ahmet abi müsait nîyo, o ay ra vengê xo qapa keno, xeyr ama. Çimanê ser amo. Ahmet bira amo. Ez ray ra dînê şima kena. Tekrardan Bingöllü olduğumdan gurur duydum. Zaza olmaktan gurur duydum. Her ne kadar memleketimizde de yaşamasak da, doğma büyüme Mersinli olsak da, Almanyalarda olsak da, şu ortamı görmek, şu sesi duymak, Mahmut kardeşime de Allah sağlık, sıhhat versin. Gerçekten gururlandım. Dediğiniz gibi hepimiz başka siyasi partilerde olabiliriz. Başka mecralarda olabiliriz. Ama dilimizi unutmayak. Ma zon xu ma nêxu vîr. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Teşekkürler bira Cemal. Huma tu mehfize bikir. Hoş geldin. Bu temennilerine olduğu gibi katılıyorum. Bira, ti xeyr amey, teşekkür kena, Allah peyxamber to razî bo. Ali Başkan, binê îş mi est, ez a vecena, yona tên bigir, ez a binê xebitena, xatirê şima pîyerin. Tamam, çiman ser İlhan Başkan. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar. Eyvallah, sağ ol bira. Efes, ti xêr amê. Efsane. Efsane. Tamam. Xêr amê, efsane bira. Xêr mendo, sarê çimon ser. Ali abi, durum tu senin, durum tu hol? Şikir, selamet a, weşî ya, hol o. Şima senî, rind înşallah? Huma tu ra razî, ma zî rind î. Ça ra amê bira, ti komca de? Ez a Îstanbul ra. Eyvallah, maşallah, êrî Îstanbul xeylek amê program. Ey bira uca ra ame, Îlhamî Çartekin uca ra amo. Merdim o embaz Diyarbekir ra amo. Celal bira, ti ça ra amebî? Celal. Cemal, Celal. Mersin'den Ali Başkanım, Mersin'deyim. Mersin ra ame, çimonê ser ame. Zaten Ahmet bira o Antep do, ez xelet nêbî se. Aynen Ali Başkanım. Eyvallah. Arkadaşlar, şimdi şunu söyleyeyim. Efsane, sözün var mı bira? Sorun, konuşman. Buyur, sizi dinleyelim. Valla Ali Başkan, ben şimdi şöyle söyleyeyim. Kim Zazalar için taş üstüne taş koyuyorsa, bu gerekse dernekler olur, gerekse federasyon olur, gerekse partiler olur, gerekse işte örnek veriyorum, Bingöl'de üç tane federasyon var. Zaza Dernek, Bingöl Dernekler Federasyonu var. Zaza Dernekler Federasyonu var. Dezapar var, yeni kurulacak parti var. Yani ben diyorum ki, ben ayrım gözetmeksizin kim taş üstüne taş koyuyorsa Allah razı olsun diyoruz yani. Huma yi ra razî. Yani önemli olan Zaza dil aidiyetini Türkiye'de ön plana çıkartmak. Yani birçok alanda gerçekten ciddi anlamda geride kalmış durumdayız. 2014'te bir taraftan aslında DEM Parti Zazaların uyanmasına sebebiyet verdi. İşte örnek veriyorum. İşte bunlar 350 bin, işte örnek veriyorum. Bunlar belli bir sayıları yok. Bunlar bizim lehçemiz demekle Zazaların uyanışına sebep oldular. Zazalar zaten kendi her zaman Zaza gördüler. Kimse kendi Kürt hiçbir zaman demedi biz Kürdüz. Sadece bizler Kürtlerle akrabalık kurmuşuz. Bizler amcaoğulları değiliz, onlarla dayıoğullarıyız. Kız alıp kız vermişiz. Onun dışında yani aynı coğrafyada nefes alıp veriyoruz. Doğu ve Güneydoğu bölgesi olarak. Onun dışında ne söyleyebilirim yani? Yani yolumuz, mücadelemiz, her taraftan kim ne yapıyorsa Allah razı olsun diyorum. Kim taş üstüne taş koyuyorsa herkese ben teşekkür ediyorum şahsım adına. Ben İstanbul Anadolu yakasında ikamet ediyorum. Gerekse federasyon olsun, gerekse partiler olsun, gerekse dernekler olsun. Nerede ne bulsam katılıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Yani bir çorbada tuzum olsun dersin ya. Yani ne bileyim, örnek veriyorum. Mesela ben çok kez gördüm yani, mesela bir elinize bir broşür alıp bir parti başkanı olarak yani bunu dağıtıyorsanız ya bu da bir başarıdır. Ya da yani tek kaldığınız günleri de gördük. Yani sosyal medyada tek başınıza mücadele verdiğiniz günleri de gördük. Bu güzel bir şeydir. Yani bu aynı kar topu gibidir. Ben şunu istiyorum daha doğrusu. Bütün Zazalar, ben Kurmançlara şimdi bakıyorum. Adamlardan mükemmel bir birliktelik var. Mükemmel. Öyle böyle değil. Yani bir araya gelmişler, bir arada yürütüyorlar her şeylerini. Bizde güç bölünmesi var. Bu güçler birleşebilir. Bu zamanla oturacak. Ben inanıyorum. Bizim Zazalar biraz inatçıdır ama o inatları kırılacak Allah'ın izniyle. Herkesin inadı kırılacak. Bir araya gelinir. Yani bir şeyler yapılsın artık. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyler yapılsın. Eyvallah. Teşekkür ederim. Şimdi bu dil de biraz sorunlu bence. Bu efsane, ben şimdi, ben de Zazayım, ben de Bingöllüyüm. Nedense bu bizim Zaza dili olsun, kültür anlamındaki bu faaliyetler tabii ki destekliyoruz ama nedense böyle bir ucundan bir Kürtlere dokunduruyorsunuz. Onu da anlamıyorum ben. Yani bu Kürtler niye bu kadar... Kürtlerin birlik beraberliğinden bahsettim. Vallahi ben Mersin'deyim. Kürtler hiç öyle birlik beraberlik içinde değil. Nasıl? Yani ben Mersin'deyim. Kürtler hiç öyle birlik beraberlik içinde değil. Nereden bu kanıya vardın? Ben parti noktasında diyorum, adamlar bir miting yapıyorlar, akıllara zarar abi. Ya şimdi hani belki arka planda birlikleri yok ama sosyal medya önünde, Türkiye kamuoyunda adamlar sürekli ön planda abi. Bugün ne söyleseler gündem oluyorlar. Ya o senin düşüncen diyeyim ben. Ben kendi fikrimi söyledim o zaman, öyle sayalım. Eyvallah, yani saygı. Biz, arkadaşlar eleştirilerini yapabilir, karşıt görüş. Yani Ali Bey, tabii ki Zaza dili olsun, Zaza kültürü olsun, bu konularda bütün faaliyetlere destek vermek lazım. Bizim Zaza kökenli büyük iş adamlarımız da var. Onlar da biraz yardımcı olsun. Ankara'da olsun, Mersin'in bugün en zengini Bingöllü. Bunu kimse bilmez. Yani isteseler sponsor olabilirler bu tür faaliyetlere. Bu faaliyetlerin daha da güçlenmesi amacıyla. Ama maalesef bizim, yani Batı'da bu işler için özellikle fon vardır, sponsorluk vardır. Bu Türkiye'de özellikle bizim toplumumuzda gelişmedi. Adam mesela sizin faaliyetler için yüklü bir bağışta bulunabilir. Tabii yani çok büyük zenginlerimiz var. Bu konularda korkaklar. Bilmiyorum niye korkaklar, onu da anlamış değilim. Yani daha güzel olabilir. Ben sadece şundan rahatsız oluyorum. Kürtler üzerinden böyle bir öteki algısı yaratmayın. Kürtler dediğimiz gibi bizim akrabalarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız. Bizim tek derdimiz Zaza dili ve kültürünü geliştirmek. Bu kadar. Yok DEM Parti'ymiş, yok Kürt'müş. Bu ifadeler kullanılması hoş değil. Çünkü biz beraber yaşayan insanlarız. Akraba olmuşuz. Yani bu her yerde öyle. Sadece doğuda değil. Batıda da öyle. Onun için bu Zazacılık faaliyetine özellikle büyük iş adamlarımızın fon anlamında destek vermesi gerekiyor. Mersin'de benim yani en zengin dört ailesinden ikisi Bingöllü. Ben biliyorum. İsim de zikretmek istemiyorum. Ankara'da da çok büyük iş adamları var. Zaten şu an, yanlış olmasam, Zaza Federasyonlar arkasında duruyorlar. Bir iki tane büyük iş adamı. İstanbul'da keza çok büyük iş adamları var. Onların biraz daha öne çıkması lazım. Demin Mahmut Bey'i dinledim. Ben bir Bingöllü olarak, bir Zaza olarak gurur duyuyorum. Bunlar bizim atalarımızın deyişleri. Şarkıları, türküleri. Yani bu bizim kültürümüz. Duygulanıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi asimilasyon demeyelim de Zazaca bitmek üzere. Yani bizden sonraki nesil bilmiyor. Yani bugün Bingöl'e git, 20 yaş altı bilmiyor. Yani köy olmasa şehir merkezine gidin gezin. Bilmiyor abi, konuşamıyor. Onun için ben büyük iş adamlarının bu işe el atmalarını istiyorum. İnşallah da olur. Kürtler bizim kardeşimiz. Bu Zazacılık üzerinden de Kürtleri ötekileştirmeyelim. Teşekkür ederim. Eyvallah. Ben görüşlerinize katılıyorum. Bizim yayın başında da söyledim. Biz görev ve sorumluluklarımızı yerine getirirsek muhatabımız devlettir. Bugün Kürtler uzun yıllardır yürütmüş oldukları mücadele neticesinde hem Orta Doğu'da hem dünyada hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partilerinde muhatap kabul ediliyorlar. Dolayısıyla biz Zazalar Kürtlerle Türkler gibi 1809'da cemiyatlar kurmadık. Biz 1980'lardan sonra diasporada, dışarıda, yani kökü burada ama biz mecbur kalmışız, gitmişiz orada. Ebubekir Pamukçu ve daha sonra Zülfü Selcanlar, Kuyo Berzler, Mahmut Çağdaşlar, hakkını yemeyelim yani. Bu diğer aydınlarımız Gagan Çar, Gagan Çar ailesinde aydın insanlar entelektüel birikimiyle öne çıkmış pek insan olmadığı için, yazıp çizmediği için pek bilinmez. Gagan Çar ilk Zazaca grameri yazan, ilk radyo kuran, kendi evini adeta bir arşiv çeviren, bütün arkadaşları bilir ki evine gittikleri zaman kendi mutfak dolaplarına bile artık yetmeyecek kitap koysun, araştırmaları getiren, Avesta'yı ilk dilimize çeviren, yani daha doğrusu Avesta'yı çözümleyen, Perçe yazılmış biliyorsunuz, Zazaca'nın kadim dilinden. Böyle bir aydını pek tanıyanımız yok. Dolayısıyla yani bunlar hepsi mücadele ederken hiçbir harekete, hiçbir halka ötekinin kimliğine bir hakarette bulunmadı. Ötekinin kimliğini inkarı üzerine kendini var etmek istemediler. Biz bu aydınlarımızı alıp okumuyoruz. Bunların gittiği yolu takip etmiyoruz. Bu değerlerimiz, ölmüş olanların fotoğraflarına, posterlerine, kitaplarına, geride bıraktıkları değerlere sahip çıkmıyoruz. Ondan sonra bazılarımız 7-24 saat yayın açıp, "Yok, ben şu değilim, bu değilim." Ya kardeşim, bir kere biz Zazalar da dahil, Kürtler de dahil 1991'e kadar hepimiz Dağ Türküydük. Bu adamlar mücadele etti. Bizler de destek verdik. Türk insanı da destek verdi, bakınız. Arap'ı da destek verdi, dünyalısı da destek verdi. Empati yapan, özgürlükten yana olan, eşitlikten yana olan bütün kesimler destek verdi. Bugün bir muhataplık yarattılar. Bugün Türkiye'de siyaseti belirliyorlarsa biz bunu kıskanmak yerine buradan örnek alarak biz ne yapabiliriz? Tabii ki siyasi eleştirilerimiz olur. Tabii ki bizi lehçe görmeleri, bundan inat etmeleri, anlayışını, o siyasi anlayışı yerle bir ederiz. Tabii ki ona karşı yumuşak olmayacağız. Ama bu bize şu hakkı vermez. Söyleyeyim, söyleyeyim. Ondan sonra bir şey yapmayayım, yan yatayım. Hakkı vermez. Arkadaşlar. Aydın Bira, sen hoş gelmişsin. Selamun aleyke, hoş bulduk başkan. Seninle rind o, şukur. Şima seyîn, şima zî rind ê? Merhaba, xeyr ame Aydın, merhaba to rê. Se kenî, rahat, selamet? Merhaba, eyvallah, Eyüp, xeyr ame. Xeyr ame, xeyr ame. Aydın abi, ti xeyr ame, Aydın abi. Eyvallah başkan, ti seyîn ê, rahat ê, Ardeşê, merdimê, Allah razı olsun. Merdimê da ey vîneno. Merhaba to rê zî bira. Aydın abi, se kenî? Xeyr amey. Xeyrî mîyan de no Newzat. Newzat nîyo, Newzat. Newzat seyîn ê, rahat ê? Allah razî bo. Şima seyîn ê, weş, rehet î? Allah razî bo to ra. Eyvallah. Aydın bira. Ha, buyurun. Nizdî ra înşallah yeno Îstanbul. Para mi ama wextê mi kêm bi, ez tipî agêre bîya. Xebera mi esta, mi rê va do bîro. Ez bêrê Îstanbul înşallah ma ca zî îmza top kirê. Çi însanê ma yê ke Îstanbul de estê, yo binê ma organîze bi, rind beno. O ez newi ra zî eşkera vana, embazên. Willahî, bîllahî zonê ma vajî. Tîllahî. Ray esta, meştê bîrê. Çunkî ma eka kîra mîrê mêra ma estê. Giderê ma estê. Meştê bîrê, yo kîra yîna, tonêne kêmanî esta, sego Xizir, Huma ci reso, yo embaz, ti vînenê, telefon kerd, çunkî ma xebat kenê ya. Telefon kerdê, va wazenê çi yardim bikirê. Ma, yanî, meştê vînenê, bîrê nêvînenê, ma honcî yo gam tepîya nêerzenê ya. Yani biz bazen yarınımızı görüp ekonomik olarak öbür günümüzü görmediğimiz halde hiç geri adım atmadık. Öyle oluyor ki 2 gün sonra kiramız var, bir bakıyorsun eksiğimiz var. Yürüttüğümüz faaliyetlerden dolayı bir bakıyorsun bir Zaza yurtseveri çıkıp aradı. Parti hesabını istedi, bir katkıda yaptı. Bunlar hepsi samimi yaklaşımlardır. Evet. Ben yine de söylüyorum. Bakınız. İlan ediyorum. İlan etmişiz zaten. Ta Diyarbakır'dayken ilan ettik. İstanbul'a, Mersin'e, tekrar Diyarbakır, Bingöl, Kovancılar, Siverek. İmza kampanyalarına gideriz. Sadece bir kişinin, bak, sadece bir kişinin bu yapacağı faaliyette 2 ay bir süredir o alır. Yiyeceği, sadece yiyeceğini hesaplarsanız, düşünün, yardıma ihtiyaç var. Arkadaşlar gönüllü, Türk olsun, Kürt olsun, Zaza olsun. Bakınız, biz bu ülkenin bütün sorunlarına talebiz. Bütün sorunlar bizim de sorunlarımız. Destek çıkın. Birlikte bu partiyi gerçekten artık mecliste, komisyonlarda sözünü söylesin. Televizyonlarda yetkilileri çıkıp sözünü söylesin. Bu ben olmam. Büyük ihtimalle olmam. Ama bu hareket bir gün temsilcileri çıksın televizyonlara, parlamento mikrofonunu kullanarak komisyonlarda Zazalar adına, müstakil Zazalar adına söz alarak sözünü söylesin ve biz de tarihte olduğu gibi asaletimizle bu ülkenin demokrasisine, geleceğine, eşit vatandaşlığına katkımız olsun. Bunu yapmazsak münafık oluruz. Bakınız, dinde bir insan inanıyorsa, dini vaciplerini yerine getirmiyorsa karşılığında münafıktır der. Normal ideolojilerde, faaliyetlerde bir birey, bir kişi bir faaliyete katılmışsa, bir faaliyeti savunuyorsa, bir faaliyete sempatizansa, bir faaliyetin, bir gerçeğin, bir hakkın hakkını savunup maddi, manevi, fiziki olarak faaliyet yürütmüyorsa ona demagoji yapıyor derler, ona oportunist derler. Demagoji yapmayalım, oportunist de olmayalım, münafık da olmayalım. Bizim inanıyorsak bir şeye, onun da şartları ve koşulları neyse ona katkılarımız olsun arkadaşlar. Ertelemeyelim. Her ertelediğimiz bir faaliyet aleyhimizedir. Benim yaşımdaki, sizin yaşınızdaki insanlar öldükten sonra bu dili konuşacak adam bulamazsınız. Bakınız, ben Sarıcan'dan geliyorum. Sarıcan %100 Zazadır. Benim yaşımdakiler halen Zazaca konuşuyor. Evinde, sokakta, çarşıda. Birbirlerine telefon ararken Zazaca. Ama kendi çocuklarına Zazaca öğretemiyorlar. Niye? Çünkü gerçekten artık gönüllü bir asimilasyon var. O sebeple televizyon acil talebimizdir. Sahip çıkın. O sebeple Milli Eğitim Bakanlığı Zazacayı kabul edip milli müfredatta yer vermesi acil bir. Ya başka milletler olsa gece gündüz sokakta olur, yatmaz ya. Ya düşünün, sizin diliniz gidiyor. Kimliğiniz yok sayılıyor. Siz başka milletler için gece gündüz ağlıyorsunuz. Ya ağlanacak durumun var, başkalarına ağlıyorsun. Ya kardeşim, başkalarına da ağla. Başkalarını da zikir et. Başkalarını da sahip çık. Zaten bu bizim asli insan olarak görevimizdir. Ya Filistin'e sahip çık, ya Kürtlere de eziliyorsa sahip çık, Türkler de eziliyorsa sahip çık. Bakınız, Balkan Türkleri vardır. Ya istersen Amerikalı olsun. Nerede bir insan eziliyorsa sahip çık. Ama kardeşim, senin evinde yangın var ve sen yangını içinde, dumanı içinde tanımaz durumdasın. Sen kendine sahip çıkmıyorsun. Ya biz hangi hakla bu faaliyeti sadece federasyonlardan, derneklerden, DEZAPAR'dan bekliyoruz? Duyarlı olanlara söylüyorum. Ya ben bunu Türk'e de söylüyorum. Ben bunu Kürt'e de söylüyorum. Ve ben samimi söylüyorum. Yürüttüğümüz bütün faaliyetler, sadece bak İstanbul'a geliyorum. Gelin İstanbul faaliyetin başında durun. 3-4 saat. Ya Türklerle Kürtler daha fazla gelip imza veriyor kardeşim. Siz hangi hakla bunları görmeyip bir Türkiye'nin bütünlüğü içerisinde kendi kimliğinizi örgütlenip bir güç olacağına buna ona laf atarak mücadele ettiğini zannedersin? Böyle bir hakkımız yok. Kendi görev ve sorumluluklarımızı önce yerine getirelim. Birbirimizle uğraşmayalım. Birbirimiz hakkında dedikodu yapmayalım. Arkada laf çevirmeyelim. Arkada konuşmayalım. Arkada konuşanı engelleyin. Nasıl engelleyin? Konuştuğu zaman deyin ki kardeşim, biz somut bir şeyler konuşalım. Biz ne yapabiliriz? Bırak Ali ne demiş, Veli ne demiş, Ayşe ne demiş, Fatma ne demiş. Biz ne dedik? Biz ne yaptık? Biraz kendimize öz eleştirisel yaklaşalım. Alduş, wey, ti xêr ame, Alduş hanım. Selamun aleyküm. Şewa şima xeyr bo. Ya to xeyr bo, xeyr ame. Raya şima ray bo. Deza. Deza mi, ti xeyr ame, deza mi. Xeyr amey selamet. Yine ez tiya çî vaca. Ziwanê ma ziwanê Xizir o. Ti ziwandê xo ya nêşirê se, ti keyî mîyan de ziwandê xo ya qisey nêkerê se, nameya kes nêşeno şiro bira. Nameya kes hîç nêşino. Ti de ziwandê xo ya qisey bikerê, bew ez tiya da çend serrî yo ke ez o tiya de, bew ê heme ê ke Aldûşicê, kewray ma heme. Yaw va no, yanî tiya mi şina? Mi va e, ez o şina. Va tiya şina se ma to dime. Bew ez o şima rê vana Des Elî, bê Sembol, ez o îna hemine biyara uca. Yanî yet, bew ez o biyara uca. Allah qismet kero se, mi jew çîyê min kerd se, ez o dewamê ci zî biyara. Mi va ez no dawa de mîyan de, mi marda xo rê zî va, mi birarandê xo rê zî va. Mi va ziwanê ma, ziwanê, yanî ez şira se may mi, ti şira se no ziwan, ez zî şira no ziwan kesî rê min nêbeno. Ma nameya nêşinê şirê. Ma de no ziwana şirê, ma de ziwana şirê ama ziwandê xo ya şirê. Ewna, hani vanê ya, Tirkî vanê icraat. İcraatla gideceğiz abi. İcraat olmadan şey olmaz. Eziyet olmadan oturamazsın abi. Eziyetini çekeceksin. Dikenler girecek, batacak ama ne olacak? O dikenler kana kana gideceğiz. Dişe diş, kana kan. Eyvallah. Ez Elî, ti çi wext ne yenê se, rocê verên mi rê xeber bidi. Baw, rocê xeyr. No ziwanê ma o se, ez nêvana o, ey. Ama merdimê mi, mi çi kero se, ez ey merdimê xo zî nêhesibnena, ez o ziwanê xo ya şira. Ez ey ya. Başkan, merdimê xo de şima de tepşi, merdimê xo. Şimdi başkan ben, yani bir yaklaşık nereden baksan 15, ez dimnîya varê vaca daha weş o. Dimnîya ziwan de ma vacê. 15 serrî yo ke ez ama vacê zekanî nê, wina zekna Zaza davası takip kena. Yani bir türlü ma başkası rê, ma başkası rê weş girweyênê we çi hizmet bidê ma se ma ey başarıyla qedînenê. Ama ewro ma bîrê xo rê se, ma ez a winêno, ti qal kenê yanî zek ma vajê artık no menfaato mi, çiço ey nêzana tabî. Ma nêşenê Zazayan qandê xo, qandê xo yanî mi zî nê qandê xo zena dehwa rê biyarê eynî jew ca. Çirê? Ez a winêna mi nê Zazayanê ma, ma yanî zek ma vajê ma de örgütlenme çin yo zey. Gam ke verî to va ya, şimdi merdekan de, kirdasîyan de, örgütlenme merdekan de esto. Jew mesaj rişenê vanê filan ca de bê se, pêr koyê uca de yê. Ma de no çin yo. Wey bibo, bibo. Înşallah. Înşallah. Ma de, dizanê çi çin o? Ma de real de faaliyet çin o. Heta enka aw qedê bî. Yanî ma nê, bak, Türkçe'ye çevireyim arkadaşlar da, diğer arkadaşlar anlasın diye. İzleyiciler bilmiyorum. Ama ez site zonê ma vajê. Ma salon de şênê, sunîyê ma şênê mala goşdarê kenê, heqê vatî çin o, ne? Çi nêşêno malay ra çî perseno. Çünkü o kilamê Humay vano, ti zî goşdarê kenê, şênê kîyan de vanê, kuçan de vanê, xanimê xo ra vanê, welhasil. Sobna zî ma partîyanê Tirkîye de ey bînan de pêrûn de salon de şênê têne goş nanê ser. Uca de zî kulturê ma de heqê persî nêmendo. Ma pers nêkenê, çimî gurete, yew çim nê wir çimanê zî gênê, çapkanî kenê, ew semeda ma şarê gurîyenê fekdînê. Ama sevda xo, hela bi kar bi karê ma, ma vanê ma yew nîyê. Ya sifte ma nêgurînê kî ma yew nîyê. Yanî gereka ma bigurîyê. Her kes bigurîye, xebat bikirê, wertê şêr û şarîk de şar zaten to ra vanê yew bi. Şar zaten tu ra vanê bê pê het. Zaten yewbeyîşî mumkîn zî nîyo, 100% yewbeyîşî zî mumkîn nîyo. Heta 100% yewbeyîşî rind zî nîyo. Çunkî gereka tey zî veraverê tu bê kî bi usluba paka rind, heqanet û îlmî leme bikir, yanî eleştirî bikir kî tu zî kêmanîyê xo vînirî. Ha, Türkçesi özet olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birlik kesinlikle her millet, her kurum, her aile için olmazsa olmaz bir gerçekliktir. Güç verir, kuvvet verir. Bir ailede bir birlik varsa o aile güçlüdür. Bakınız, atalarımızın sözü var. Zazakî vanê, eger vatê jo kîyî zerrê dew di yew bi, yew dew zî bêro pêser, nêşena ew keye xerab kiro. Birijno, bixilino. Yani özet olarak birçok halkın bu sözleri atasözleri olarak söylerler. Biz Zazalar da çok bunu söylenir. Yine vanê ki jew mangaya lingşikte yan zî ki seqet yan zî ki neweş jew naxir kena xirab. Esker de zî nê çê vanê. Vanê jew eskerêko disiplîne namose pêro esker kenê xirab. No semed ra eskere de yew însano ku eskero têne disiplîn nano ca sevda ey pêro eskeran ceza kenê. Çine kî pêro esker vacir ki embazê xo rê war vecirê tu disiplînsizî bikirê se ma zî ceza wenê, ey tawanbar bikirê ki ew reyna karo xirab mekiro. Şimdi tabii ki o anlamda Aydın Bira, birlik çok çok önemli. Yani ülkenin birliği demokrasi içerisinde çok önemli. Halkların birliği önemli. Birlikte faaliyet yürütmek önemli. Birlikte dua etmek önemli. Birlikte taş atmak önemli. Birlik, birlik, birlik. Ama birlikte faaliyet için, birlikte samimi olarak birlikte yürümek için birlik önemlidir. Bazı, mesela ben Kürt siyasi hareketi üzerinde söyleyeyim, anlaşılsın. Yıllardır ta Ahmet Hani'den bu yana sakız gibi birlik için çiğniyorlar. Ama birlik olmadılar diye adamlar kendi işini bırakmıyor. O açıdan bir de biz Zazalar, mesela Aydın o bira. Evet. Biz bir tane parti olsak, faaliyet yürütsek, her bir parti birlik olmadığımız için parlamentoya giremesek, seçimlere katılamazsak, halkımız alsın, taş mı, zopa mı, ya Zülfikar mı, neyle bizi peşimize vuruyorsa vursun ve bize desin ki tuttuğunuz, bizim adımıza konuştuğunuz, tuttuğunuz koltukları terk edin. Ama kardeşim, böyle bir şey yok. Biz daha bir partimiz var. 10 yıllık bir geçmişi var. Bir araya gelip bu partiye doğru bir kadro destekleyip daha teşkilatlanmasına sahip çıkmıyoruz. Tutmuşuz diyoruz ki birlik olalım. Ya biz zaten biz daha faaliyet yapmadık ki birlik olalım. Daha faaliyet yok ya. Mevcut faaliyete sahip çıkalım birlikte. Birlik de orada yarar. Ondan sonra bu birlik bir güç olur. Bu güç daha sonra birileri tartışır. Der ki ben dünyayı beyaz görüyorum. Diğeri der ki ben kırmızı görüyorum. Diğeri der ki ben yeşil görüyorum. Ayrılırlar. Herkes kendi gördüğü renge göre çalışır. Ama kardeşim, böyle bir durumumuz yok ki henüz. Biz henüz böyle o güçlenip, karabalıklaşıp, anlaşmayıp ayrılan, farklı farklı fraksiyonlara ayrılan bir hareket değiliz. Ama başkan, bak benim şimdi o araya gireyim ki unutmayayım diye. Şimdi başkan, şöyle bir şey. Biz evet, dediğin gibi daha yeni yeni bir siyasete diyelim girmeyi düşünürken şu vardır. Zaten ekonomi olarak biz Zazaların, hani Zazaların derken evet zengin iş adamları vardır ama kendini daha şu ana kadar diyelim ortaya çıkarmayan bir sürü insan var. Şimdi biz bu kadar ekonomi sıkıntısıyla bu partilerle ilgili hani 41 ilde millet yapıyorlar ya, 41 il. 41 ilde, 41 ilde diyelim şey kurulacak. İkinci parti veya üçüncü parti de kurduğu zaman ne oluyor? Bu 40, 40, 100, 120 tane. Biz bu ekonomi olarak da olsa hani gücümüzü ve ekonomimizi, masrafımızı daha da azaltıp birleşirsek daha iyi bir şey değil midir bu? Tabii ki yani şimdi o tür eleştirilerin muhatabı bensem ben gerekçelerini açıklamamı yaptım. Şimdi burada olmayan arkadaşlarla yani alışveriş... Yok, ben bunu burada tek değil ha, ben Ardeşir de biliyor, şey, Eyüp de biliyor burada genellikle. Ben başka yayınlarda da hani bazen bu siyasetle ilgili, partilerle ilgili anlatıldığı zaman biz bunları konuşuyoruz ve ben bunu orada da söylüyorum. Tabii, tabii. Özellikle söyleyin. Özellikle gerçekten bu tür eleştiriler yapıcı bir şekilde yapın. Yani niye birlikte yol almıyor? Şimdi mesela şimdi, Aydın bira. Şimdi bak dernek... Des hele ez çî vaca, mi qisey to birna da, ez yew çî da vaca. Des hele. Hanım arkadaş daha gelmiş. Ona da bir hoş geldin. Tamam. Ondan sonra söz alalım. Xane, Xane ma tîya, Xane wê mi ya? Xane. Xanim, çi, mîkrofon xo akir. Xone. Xone Hecî. He. Bi xêr ame kile. Xêr mondim. Tekna we. Hol, Allah razı, te sen bira, durum sinî? Hol, hol, şikir, şikir, selamet. Ez kewta de, wê becermiş ke. Tame cuar, tame cuar, tame wê mi. Saet çima? Becermiş. Ho, selametîya, te se ken bira, durum sinî? Ez hola, selametîya, Allah tu pers. Xanima wê mi, a Xarpêt de, emser, tabii ki, azay partîyê ma ya, ya lajîye, qijîye. Ama siyaset, yani o heta çî ya mesela. Yo xanimê kî ya, emser ez vajêrî ki, kê kota ra wirişta nan awê yê werda, mêrdey ci zî însano zaf pak o, rind o. Weş helal, birê mi weş helal. Yanî ma fedekarê kar û xebat bênê. Xane wê, ti xêr ame, çi... Tamam wê. Ti mîkrofon xo eke bigir, mîkrofon xo bigir. Yanî mîkrofonu... Îşte becermiş bigir. Sen mikrofona dokun, orada şey yapar. O çıktı, o indi aşağı. Tamam. O yanlışlıkla indi. Ha, buyur başkan, devam et. Alduş hanım, buyur. Senin sözünü kestim, kusura bakma. Kardeşim bu tür şeylerde belki ilk kez gelmiştir. Dedim yardımcı olayım. Kız kardeşim benim. Ha. Eyvallah, baş üstüne. Des helî, no kotî ra to ra min kerd, to va ki to yayın de kewtê mîyan se, mi ez unî dûr ra, teber ra weynena însanî çi senînê, çi hemaletê. To tîya de mesela ê tay bînê, mesela ê ki ma ra min benê, ez vana se, eğer ki jew çî tîya vaco ez, ez o esta, ez o esta, vanê se o ez ra nêbeno. Ma, ma, ma çiçî yo? Ma, ma yê. Ma Zaza yê se, ma de xo, merdimê xo nêçekerê, ma de ey zî berê. Baw Allah zî kitab de se vano, ma vanê. Yanî meleka gênê kitaba keno. Yanî nêvano ez a, nêvano. Ama ti ez ra şirê se, raya to ray nêbena. Raya to, baw, girdanê ma se vatê, rayda çepa meşerê, rayda raşta şirê ki a raya şima ray bo. Çend min bo se, ê bînî zî weynenê ki yaw vanê ki yaw duruşî ney zî esto, no min o, no xo nêvano ez a. Ez kîbir ra nêşino, kîn ra nêşino. Ma kewtê tîya se, belkî Dez Eyûp zano, ma nengî werdî, ma heme çî werd. Ma pes nêkerd ama. Ma nêva ez a. Ma yê estê. Ma de zî îzin de Allay de ma de ney berê. Îzin de Allay. Yanî ziwanê ma, ziwanê Hizirî yo, ziwanê ma, yanî ziwanê ma ma ra qedir o. Girdan ma vatê ke ziwanê şima şiro se, heme çî şima şino. Jew qabîleyê şima şino se, o qabîle şino başka qabîle. Ciwaneyê şima, yanî jew ciwane ma ser o bibo se, o ciwane, o minê şima, minê, o ciwane ser bibo, ama ciwaneyê ma ser o çinî yo. Qancoy ma winî qapı ra şîyê, kêbera şîyê, erg ca kêber de. Ê ki vanê ez, o ki ma ra o, o vano ez şima ra nîya, o vano kêber de şarî vano ez, ez a. Ciwanê ma ser o çinî yo. Ciwanê ma ma ser o bibo se ma wina nêbenê ha. Bena rind. Yanî. Bena. Ma her kes niyetê xo pakî bikê se, pakî bena zaf. Eger ma her kes niyetê xo de tê çîyanê. Ti ciwanê ma bi, dest Elî. Ti ciwanê ma bi, wa raya to raşt bo. Welle bîlle tîl mînallay no do çar yeminî, Allah do îşê to rast ano. Yeter ki ta ciwanî ser o bibi, dîk bi, hêç min meke. Ê ki sî çekenê, ê sî de bîrê seredê ci ser. Meters. Wa peşnîya to wa min bo, ha, peşnîya to wa sağlam bo. Meters. Ez aca do tîya de bêrê. Alduş, tu ra çî vacirê? Ez cuyeyîşê xo do. Ez îka emrê mi kotu 54. Ez tim cahîl ra tersaw. Nî dewlet ra tersen, nî urgîtan ra tersen, nî mafya ra tersen. Çunkî ez aqlê min o esto, ez çîyê zana, merdim roja ku ama dinya, jo roj zî mereno. Eger ki tu wertê xirabê, semedê xirabê pîsê de nêmerê se, merde yo roj, merdim yo roj mereno. Ti bi şeref bimiro, tim û tim cuyeno. Ama eger tu venga veng bimirê, tu merdî se tu çînî. Ewro ez sevda mesela zonê xo û dawa Zazan vana. Allah bidênê îmkan, yo ganî program eşkera ronêne, wahirê ki înê xo wahirê dewlet vînenê na dewlet de. Bivatêne, macîr cîran, Elî Demîr, ma Anqara pêro tu serê tapu kenê, behsê Zazayan û heqê Zazayanê mekere, mi vatêne Anqara tu to rê be, ez vêşan bê zî ez Zaza o û ez heqê Zazanê nidana Anqara semedê xo, tapîyê xo. Ez bi enê yeqîn nêgurîyeno. Şima yeqîn bike. Înancê şima bibo. Eger ez xwu bi xwu semê menfaatê, şuretê, pere û pûlê dinya bigurîyê se, lazim a kî mi namê Deza Par, namê Zazanê mardênî fekê xwu. Çunkî çi semed o? Jo merdim bigo hem şuretê dinya, hem meseletê dinya, hem ez her çî mi wa bibo û ser de wa Zazayî zî azad bi qal keno, xo xapîneno. Xo xapîneno. Çunkî ma maya verê şarê xo ardo pêser. Şarê ma maya verî ardî hêtî xo, kaş kerdî hêtî xo, kerdî merdimê xo, kerdî embazê xo, kerdî eskerê xo, kerdî başkanê xo, kerdî wekîlê xo. Tu pey nizanê bira. Çi semedê Deza Par 10 serre nêşina meclîsê, nêşina weçînêşê? Bizanê kî Deza Par, ya zî ku Federasyonê Zazayan, ya zî ku derneganê Zazayan, pêron pîya derdorê, derdûmarê eynî pişt o, pişt o. Ya pişt o ha. Şima qey yew bînon tawanbar kenî? Yew bine bizanêne kî şima şimaya verê, vernîyê şima goreto. Dor dûmarê şima pişt o. Şima qey yew bînonê sucdar kenî? Yani şimdi arkadaşlar, vallahi, billahi, tillahi, neye inanıyorsanız ona söyleyeyim ben. Bizi bizden önce örgütlemişler. Evet, içimizde art niyetliler varsa, bu dünyanın beş günlük şöhreti için, menfaati için benim dilimi, benim kimliğimi kullanan varsa, onun zaten pratiğinde görürsünüz. Onu kenara koyun. Uğraşmayın, zaman ayırmayın ona. Ama şunu bilin ki, bizi bizden önce örgütleyenler bizim örgütlüğümüzü istemez. Bizi bizden önce kendine başkan yapanlar, kendine vekil yapanlar, kendine müdür yapanlar, kendine belediye başkanı yapan, kendine muhtar yapan, kendine ekonomik güç yapan bizim örgütlü olmamızı istemez. Çünkü biz örgütlenirsek, Zaza asaleti, temizliği, dürüstlüğü örgütlenirse ülkeye demokrasi gelir, dürüstlük gelir, şeffaflık gelir. Ve bunu herkes gördüğü zaman bu siyasi partiler hepsi kan kaybeder. Şimdi arkadaşım, senle ben rakibiz. Yan yana dükkan açmışız. Benim çalışanım sendendir. Senden almışım ama iyi çalışıyor. Ben çalışanımı niye sana kaptırayım ki yani? Ben sana kaptırmamak için çalışanımı her şey yaparım. Dolayısıyla biz böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Niye birbirimizle uğraşıyoruz? Ya adı ne olursa olsun, bak canlı yayını açıyor, o da kıymetlidir. Bir derneğe üyeyse çok kıymetli, bir derneğe başkansa çok kıymetli. Ya Zazalar için bir televizyon çalışması içindeyse çok kıymetli. Zazalar için bir kitle faaliyeti yapıyorsa çok kıymetli. Bir partiye üyeyse çok kıymetli. Ya bu kıymetlerinize sahip çıkın. Bu kıymetleriniz birbirlerine uğraşıyorsa ağızlarının payını verin, eleştirin. Yalakalık yapmayalım. Bak Zazalar yalaka değildir. Kimse yalakalık yapmayalım. Bir de Ali Demirel ya da falan kes, beyan kes isim vermeyeyim. Kendini şöhret etmek için, üzerine şarkılar, şiirler yaratmak için, yazmak için iş yapıyorsa ve o da bunu teşvik ediyorsa bak, teşvik ediyorsa, kitleyi oraya yönlendiriyorsa, de ki Ali bay bay. Bay bay. Sen odur. Kendini yaşatmak için, benim dilimi yaşatmak için çalışmıyorsun. Sen millet sana şarkı yapsın, türkü yapsın, efendime söyleyeyim seni böyle poflasın diye sen orada çalışıyorsun kardeş. Biz demokrasi istiyoruz. Biz demokrasi istiyoruz. Demokrasi. Biz kişilerin putlaşmasını, putperestlik istemiyoruz. Biz zaten demokrat olmayan liderlerden kendimizi, birilerini güçlü yapıp kendimizi güçsüz yapmayalım arkadaşlar. Bak ben tekrar söylüyorum. Siz belki katılmayana kadar bunu görmezsiniz. Biz Demokrasi Zamanı Partisi. Biz kendi içimizde istişare yaparak yol alıyoruz. Ama bazı arkadaşlarımız diyorlar ki işte falan kes falan kes tek çalışıyor. Öyle bir şey yok. Biz tartışıp karara bağlamadığımız işi yapmıyoruz. Tekrar ediyorum ben. Ali Demirel olarak eğer ki ben fazla görünüyorsam görünmek istediğimden değildir. Koşullarımız bu kardeş. Alın, destek çıkın partiye. Ben 10 kişiyle gezeyim. Hatta benden iyi yapanlar gelsin. 10 kişinin önüne geçsin. Bu insanların günlük giderleri, aylık giderleri, açtıkları dernek olsun, parti teşkilatları olsun, kiraları, elektrikleri, değil mi? Stopajları. Ya biz 3 ayda bir stopaj ödüyoruz. Bakın Demokrasi Zamanı Partisi DEZAPAR'ın başkanı seçilmediğimizden önce bu bulunduğumuz yer eskiden kiralandığı için 3800 TL kiramızdı. Bugün 17.000 TL'dir. Ve onun dışında partinin tek bir gideri yoktu. Bakın arkadaşlar, bu kadar halkıma açık ilan ediyorum. Ama bugün bizim İzmir, Çiğli, Diyarbakır, il ve bunların her birisinin kiraları siz düşünün ne kadardır yeni tuttuğumuz yerler. Şimdi bunlar fedakar insanlar yapıyor. Bunlar Ali Demirel yapmıyor arkadaş. Bunlar Ali Demirel yapmıyor. Meseleyi böyle anlamayın. Bunlar Ali katkı yapıyor, Eyüp katkı yapıyor, Alduş katkı yapıyor, Aydın katkı yapıyor, Ardişer yapıyor, Ali Demirel yapıyor. Daha ben yapmadım, dez Ali, daha ben yapmadım, daha ben yapmadım. Ben misal söylüyorum, tabii ki yapmadım. He. Ben misal Daha yapmadım. Ya ben misal diyorum. Dez Ali, ben şunu da söyleyeyim. Sözünü kestim. Buradan bir Alduş olarak, bir Gergerli olarak şunu söyleyeyim. İsimleri verildi, Gerger'e gideceğiz diye. Ben de şunu söyleyeyim. Hatta yayında bir çocuk vardı, daha 13 yaşında. Dedim ki, sen, benim Zazamla konuştum ha. Ziwanê, ti ziwandê xo qisey kenê? Va e. Mi va jew bîro uca se, biri gelse, dese ki Zaza dilini çeviriyoruz. Sen ona ne diyeceksin? Deshelî ne dedi biliyor musun? Önce benim dilimi konuşacak. Benim dilimi konuşmayan buraya gelip bana Zaza tercihini yapmasın. Dedim, Allah'ına kurban. Bu bir eleştiri. Ez heyran to bî. Ey ki dawayê Zazane kenê, gerek sefte Zazakî bêşkî biwanê, binusê. Tirkî wa ço ma mexapîno. Zaten însanê ke emrê mi ro to de, embazê bîn de, Ardîşêr de, Aydin Biray de, Eyüp de, enê ma têne zonê xo zanê. Qicê ma zî nizanê zonê ma. Ya. İşte va ez o Tirkîya va, va ez o şira Alduşî mîyan, va ez o şira Alduşî mîyan, va ez o Zaza min kera. Mi zî min ker, mi o bira ard uca, mi va hal mesela wina, bîro uca se, ziwanê, va abla, va ez ey uca di kişena, erd bin zî kena va. O senî ziwan di mina qisey nêkero, bîro ziwan di mina min bo. Yani burada abi, ben yine diyorum, bir Gergerli olarak, bir Alduşlu olarak bize Zaza'yı dile getirmeyin. Biz Zaza'yı zaten kendi içimizde konuşuyoruz. Gergerlilerin hepsi Zazaca konuşuyor. Ama sen önce kendin dilini konuş, sonra gel Gerger'e. Gerger'e gidemezsin o dille, Türk diliyle gelip de Zaza dilini getiremezsin. Yanlış mıyım? Yani şimdi, getiremezsin. Alduş arkadaş. Zaza davası olan bilmiyorsa öğrenmesi lazım. Ama bizim bir an önce aslında Türkiye'de üçüncü büyük etnik grup olarak devletin bizi muhatap alacağı noktaya gelmemiz lazım. Bakınız, tekrar ediyorum, kimse yanlış anlamasın. Beni, yani beni derken Zaza halkını, Zaza davasını bir aşiret lideri tanıyabilir. Bir mafya lideri tanıyabilir. Bir zengin tanıyabilir, destek de verebilir. Bir iş adamı tanıyabilir, destek de verebilir. Bu sadece yolda yürürken işi kolaylaştırır. Esas kabul etmesi gereken devlettir arkadaşım. Devlet kabul etmiyorsa, devlete kabul ettirmemişsen, yok falan sanatçı mesaj gönderdi, bebam kes para gönderdi, diğeri mesaj gönderdi. Öyle halkımızı, kendimizi kandırmaya gerek yok. Bak, bunu açık söyleyeyim. Bizim derdimiz devletin bizi olduğu gibi resmi olarak kabul edilmesi. Bunun için mücadele eden, onun dışında faaliyet yürüten, maddi destekler veren, mesaj verenler, insanların maddi destekleri, mesajları çok çok önemli. Ama bu beni şöhret yapacaksa birkaç kişinin şeyi, bu asla Zazaların tanındığı anlamına gelmez. Kimse kendini kandırmasın. Bugün somut olarak biz devlete diyoruz, bir, TRT Zazaki vereceksin. Bunun için Zazalardan özür dileyeceksin. Diyeceksin ki, siz bu ülkenin kurucuları Zazalar bugüne kadar dilinizde eğitim görmediğiniz gibi ben İngilizce, Fransızca, pardon, Arapça, Rusça, Kürtçe ve daha TRT bünyesine halkın, Zaza halkının vergileriyle onlarca Türkçe radyo ve televizyon kanalı sizin vergilerinizle ayakta tutuyorum. Ama senin dilinde sana bir televizyon rava görmediğim için Zaza halkından, Türk halkından, Türkiye vatandaşlarından özür diliyorum. Bu görevimi yerine getirmediğim için. Devlet bizden özür dilemesi lazım. Devlet bizden özür dilemesi lazım arkadaşlar. Özür dilemesi için de çalışmamız lazım. Ya arkadaşım, Zaza halkının ortak talebi değil midir TRT Zazaki? Ya bazı arkadaşlar kulağıma geliyor, zannetmesinler. Diyorlarmış ki biz televizyon çalışmasını yapıyoruz. Bunlar çıkmış devletten televizyon istiyor. Kardeşim, sen değil, senin gibi 100 tane daha televizyon çalışması olsun. Ben kutlarım, sizi alkışlarım, sahip çıkarım. Her yerde samimi. Ama devletin vereceği bir kanal Zaza halkının garantisi olur ve tanıması olur. Bak, tanıması olur. Çünkü TRT radyo bir kanal resmi kabuldür. Niye böyle düşünmüyorsun? Ve devlet benim vergilerimle orada çalışacak insanın maaşını verecek, o stüdyonun, kameranın, gidecek çalışan, otele gidecek, şehirler arası uçak bileti olacak, otobüs bileti olacak. Bu çalışanları, bunu devlet karşılayacak kardeşim. Garanti bir şey. Sen de bunu iste. Sen de bunu talep et. Bu faaliyete sen de sahip çık. Çıkmak yerine böyle laf dolandırma. Ayıptır. Dolayısıyla muhatabımız devlet. Des helî, ez ney zî çîyê vaca bivicya. Des helî. Bara de ê mafya, mafya. Bo Gerger de Deza Eyüp silaseno, Aydın zî silaseno. Zeynel Aslan mafya yo. Gerger de bol mafya estê. Mehmet Yıldırım xalê min o. O zî tanımış. Ez înan meşhur nêkena. Ama ê kenê se, ê de namey xo nêdanê ha. Ê namey xo nêdanê. Neden söyle? Genel değerlendirme. Anlayış, anlayış. Nê, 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 eko, yanî tê vanê ya. Yanî ger Alduş de zî mafyayî bol yê. Alduş arkadaş. Biraz biz anlayışı sorguluyoruz. Kişileri. Ama nê, nê, winî nê. Mesela merdimî winî estê ki namey xo nêdanê, vanê namey ma medê, gizli kerê. Ama ma îney dimayî. Bo tay merdimî estê, namey ci nêdana. Ve mi rê zî vat, vat ti dekewa se, va ma to destek, ama namey ma mede. Ma eşkera nêkenê. Ya tamam işte, gereka o qede bo. Ha, yani her, eka mesela ma vajê ki, Alduş arkadaş. Bakınız. Mevcut hükümet muhafazakar bir hükümet olarak gelmedi mi başa? Geldi mi? Evet. Muhafazakar bir hükümet baştayken, daha muhalefetteyken neyi savunarak geldi? Biliyoruz hepimiz, değil mi? İktidara geldikten sonra o söylediklerini hangi birisi yapabildi? Hiçbirini. Hiçbirini. Kimse bana gazel okumasın. Bakınız. Başörtü siyasetini yaparak iktidara gelen mevcut hükümet başörtü yasal güvencesini sağlamadı. Sadece kapalı alanlarda, devletin resmi alanlarında kullanmasına imkan tanıdı. Yani bunu yasal güvencesini sağlayamadı. Misal diyorum ben. Örneğin işte bizim toplumsal gerçekliğimize göre, yani dini inançlara göre, içkiden tut diğer birçok konuda eleştiri yapa yapa gelenler bugün en fazla içkiye vergi getirenlerdir. Vergiyi kim alıyor? Devlet alıyor. Devleti kim yönetiyor? Hükümet yönetiyor. Nereye geldiğimi anlayabiliyor muyum? Yani sanırım anlatabildim. Yani siz kimi ne iş yapıyor, ne iş yapmıyor ilgilenmeyin arkadaş. Ama karanlık güçlerle, devlet olmayan güçler karanlıktır. Karanlık güçlerle iş tutup da ben yol yürüyeceğimi dersen kendini kandırırsın, bir dönem sonra kendini de kaybedersin. Biz halkımızın gücüne, açık halkın gücüne inanacağız. Onların desteğiyle büyüyeceksek kalıcı oluruz. Bugün Ali destekler, yarın tekmeler de. Kendimizi öyle kandırmayalım. Bu davadır. Davalar bazı kişilerin bireysel gücüyle, şöhretiyle bir yere kadar gider. Dava halklaşırsa, halkın davası olursa yıkılmaz. Sürekli devam eder. Aliler gider, Veliler gider, Alduş gelir gider, Fatma gelir gider, az önce kız kardeşim hanım geldiği gibi gelir gider, dava kalıcı olur. Biz kalıcı olmak için çalışıyoruz. Saygılar. Rose, sen hoş gelmişsin Rose. Uzattım, ben yayını toparlayacağım. Ez o bivicya, şewa şima weş bo. Allah rehatî bido şima rê. Şewê to weş bo. Nizdî ra înşallah İstanbul ma jo bivînenê. Oxirê xeyrî bo. Bêrê, bêrê. Tamam. Hadi şewa şima weş bo. Rose arkadaş gelmiş. Kendinizi tanıtır mısınız? Ben sizi tanımıyorum ama aldım. Buyurunuz. Mikrofonunuzu açın. Buyurunuz efendim. Neyse. Ha, Rose geldi, ayrıldı, gitti. Ben tanımıyordum, risk aldım, aldım. Çünkü parti yayınıdır. Tanımadığımız arkadaşları polemikler yaratmama adına almıyoruz arkadaşlar. Biz sanırım görevimizi yerine getirdik. Biraz bilgiler verdik. Arkadaşlar, gerçekten faaliyetlere sahip çıkın. Bakınız, bu faaliyetler bireylerin faaliyetleri değildir. Bireyler sadece, partiler araçtır amaç için. Dolayısıyla biz esas olan davadır. Davamıza sahip çıkalım, dilimize sahip çıkalım. Bizim yaşıtlarımız, bir doğruyu 1000 kere de tekrar edersen yine de tekrar etmekte fayda var. Bizim yaşıtlarımız ortadan kalkarsa, ki bu ortalama kimimizin ya 10-15 yıl yaşama şansı var, benim yaşımdakiler, ya 20-30'dur. O zaman da aktif olamaz. Herhangi bir işe yaramaz zaten. Bizim çocuklarımız, torunlarımız bu dili artık zaten kaybetmiş. Biz Zazalar yüzde neredeyse 85'i dilini artık kaybetmiş. Önemsiz gören bir kesim de var. Bunun önüne geçmenin tek yolu, tekrar ediyorum, örgütlenmek, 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 örgütlenmektir. Başka hiç lamı cimi yoktur. Örgütlenirsek, güç olursak muhatap oluruz. Muhatap olursak masalarda otururuz. Programlarımızı dile getiririz halkımıza, haklarımıza, muhataplarımıza ve o zaman biz bu dili kurtarma şansımız var. Unutmayalım ki Yahudiler 2000 yıl devlet sahibi değildi, dillerini de unutmuşlardı. Ama devlet sahibi olduktan sonra bugün dilleri İngilizceden sonra herhalde daha bir 50, kim bilir bir 100 yıl sonra böyle giderlerse belki İngilizce gibi dünyanın dillerinde bir dil olacak. Yani siz örgütlenmeseniz hiçbir şeysiniz. Örgütlendiğiniz zaman her şeysiniz. Örgütlenmek için sabır, devamlık ister. Sabır ve devamlı kararlılık ister. Bir gün, iki gün, bir yıl, iki yıl, üç yıldan bu işler bir yere kadar gider. Sonuca gitmez. Devamlık, devamlık, devamlık. Bir yere yardım ediyorsan, bir kere de etsen çok makuldür. Sürekli etsen daha makuldür. Daha sebep olup başkaları, inandığın bir davaysa, başkaları da o yere yardımcı olsalar, bu da makulün makulüdür. Çünkü senin yaptığın bir iş görür, senin arkadaşın yapacağı ikinci işi görür, arkadaşın arkadaşı yaptığı zaman üçüncü işi görür. Dolayısıyla bu da kar topu gibi büyür, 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 büyür gider. Herkesi sorumluluğa davet ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son sözleriniz varsa alayım, yoksa yayını kapatıyorum arkadaşlar. Ali Başkanım, teşekkür ederiz konuşmalarından dolayı. Bir de kafama bir şey takıldı Ali abi. Bu Zaza Amaç 12 birkaç sefer yazdı. Ali Başkan, Zaza TV açıldı. Niye Zaza TV'nin kapısına gidip hayırlı olmasın diyerek birkaç sefer yazdı, cevap alamadı. Bu arkadaşa cevap verirsen ben sevinirim abi. Eyvallah, beni uyardığın için teşekkür ederim. Eyüp Bira, ben gerçekten yorumlara takip etsem hem konsantrasyon açısından iyi değil. Bazen sorulara bakıyorum. Ben fark etmedim. Zaza TV ben bildiğim kadarıyla henüz RTÜK'ün, arkadaşların verdiği bilgiye göre RTÜK'ün denetiminde. Sanırım RTÜK'ün yayına geçmesi için bu faaliyete henüz onay vermemiştir. Sanırım arkadaş şunu kastediyor. Herhalde Ankara'da bir merkez var. Orada bir çalışmaları var. Onu kastediyorsa zaman, süre ve açık söyleyeyim, zamanı, bakınız, bir şey söylemiyorum. Bir de ziyaret yapıp ziyaret etmeyeceğim öyle yerler. Direkt kendi inisiyatifimle ziyaret ederim. Ama ben daha dün sabah geldim Ankara'ya arkadaşlar. Bugün başka işlerle uğraştım. Daha bu hafta sonu ve pazartesi Yargıtay'la olan bazı münasebetler var. Bazı mektuplar gelmiş, cevap verilecek. İlk zaman ayırdığımda gider ziyaret ederim arkadaşlar. Ben öyle başkaları gibi Gel dışarıda konuşalım. Şurada burada konuşalım. Öyle bir şey yok. Ziyaret eder, çayları varsa içerim, selamı veririm, ayrılırım. Daha yeni geldim Ankara arkadaşlar. Tamam. Sanırım sorun cevabı geldi. Teşekkür ederim Ali abi. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler. Şonê şima weş bo Aydın o bira. Sağ ol, to zî. Her wext şima weş bo. Hadi Allah bi rahat versin. Eyvallah.